Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-11 sa buwan ng Marso taong 2025. We only have 62 days to go before the national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, si dating Pangulong Duterte hawak na ng Criminal Investigation and Detection Group ngayong araw. Ang Malacanang kinumpirma rin ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Kampo ni former President Rodrigo Roa Duterte hinimok ang mga supporters na ipanalangin ang kapakanan ng dating Pangulo. Abangan din mamaya sa iba pang mga balita, dating Senate President Pimentel nakabalangkas na ng mga rules para yan sa proseso ng impeachment trial. Laban naman yan kay Vice President Sara Duterte. Bagong Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao Chief nakatakdang mag-courtesy call sa Commission on Elections. Abangan sa ating provincial report mamaya mga pagulan doon sa bahagi po ng Albay, iniuugnay sa pagtaas ng mga rockfall events sa may Bulkang Mayon. At sa ating international news naman, oil tanker at cargo ship nagkabanggaan sa karagatan ng England. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Hawak na ho ngayon ng Criminal Investigation and Detection Group si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte matapos lumapag galing Hong Kong sa Ninoy Aquino International Airport pasado alas 9:20 ng umaga. Nabatid na kung sakali pong humingi ng tulong ang International Police o ito yung Interpol ay handa ang mga otoridad na arestuhin si dating Pangulong Duterte. Malalaho na ang dating Pangulo ay nahaharap sa kasong crimes against humanity sa International Criminal Court dahil sa kanyang madugong anti-drug war campaign. Sa kabila ho nito, siniguro naman nitong si Malacanang Press Officer Undersecretary Claire Castro na pipigilan ng pamahalaan ng anumang posibleng kaguluhan na idudulot ng pagkahain ng warrant of arrest laban sa dating Pangulo. Panawagan nitong si Attorney Castro sa mga taga-suporta nitong si Duterte, huwag nang magmatigas at huwag nang makialam sa proseso sakaling matuloy ang pagpaparesto ng Interpol. Umapela naman ang mga kaalyado ng dating Pangulo sa mga supporter na ipanalangin ang kanyang kapakanan. Narito po ang bahagi ng pahayag. Unahin po natin ang naunang apela o itong pahayag nitong si Attorney Victor Rodriguez. Pagdasal natin ang kaligtasan ni Pangulong Duterte at pagdasal natin ang kaligtasan ng sambayan ng Pilipino at ng Pilipinas. Kapareho din po ang apela mga kabombo ng kanyang nagsilbi bilang Secretary ho dati si ngayon po ay kasalukuyang Senator Christopher Bongo. Panalangin din po ang kapakanan ay kabubuti ng dating Pangulo. Sa mga kababayan natin, manghinahon po kayo. Pagdasal niyo po si dating Pangulong Duterte. Pagdasal muna natin. Importante sa kanya. Samantala sa nauna pong panayam kay dating Pangulong Rodrigo Duterte mga kabombo, sinabi ho nito na hindi ho siya natatakot kung anuman ang mangyayari. Hindi rin po siya natatakot umano. Ayon pa rin po sa kanya kung siya ay mamatay at kung anuman yung posibleng maidulot ng nangyari ho kanina. Kasabay po yan ng tuluyan po siyang tuluyan pong pagkakaaresto sa kanya. Balikan po natin ang nauna hong interview kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. I'm all for that actually. Even if you kill me now, totoo talaga, truly, it does not scare me a bit. Hindi naman ako magpasalamat, pero kaligaya, magpahinga na. But fear of dying, come to think of it, bakit gawain nila sa bayan at sa akin mismo? Pahayag po yan mga kabombo ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa hiwalay na panayam sa kanya. Samantala, balikan po natin ang ilan po mga kaganapan kasabay po ng tuluyang paglapag na nitong ng sasakyang panghimpapawid na sinakyan ng dating First Family. Kasama ho dito si dating Pangulong Duterte, si Executive Salvador Mejaldea at ang dating unang ginang. Asa si Bing Bong? Bong! Bong! Bong, halika Bong, tinan mo. Abusado kayo na sila. Abusado rin. Dili mo hindi dapat ito aganan.
Ayaw lagi. Wala lagi wala. Bong, just being bong. Masakay tayo lahat. Ayaw mo magsama kayo dito ay magkaroon ganyan. Lakaw na, ayaw, nagkakaroon ng bata, ayaw sila. Ha? Bahagi po yan mga kagumbo ng mga kaganapan ho kanina kasabay po ng bagbaba at tuluyang paglabas nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte kasama ang kanyang pamilya. Ang narinig ko ninyo doon sa mga background ho kanina, ang boses nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Abang yung babae ho kanina ay ang kanya pong may bahay, si Mrs. Dating First Lady Hanilet Avancenia. Habang makikita rin po doon sa background ang ilan pang mga kasamahan o ilan pang mga taga-suporta ni Vice President o ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Samantala mga kabombo at Star Nation, kuha muna tayo ng mga update doon sa ating kasamahan sa news team. Itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nasa Villamor Air Base kasama ang pamilya. Narito sa linya live si Bombo Kelly Cordero. Bombo Jai, Bombo Genesis, kasalukuyang nasa loob ngayon dito sa Villamor Air Base si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte matapos ito arestuhin sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 kanina paglapag mismo ng sinakyan nitong eroplano mula sa Hong Kong. Ayon sa abogado ng dating Pangulo na si Silvestre Bello, walang paunang notice sa kanila na may warrant of arrest ang dating Pangulo mula sa ICC. Anya, nangako pa sa kanya si PNP Chief Romel Francisco Marbil na pwede niyang sunduin at samahan si dating Pangulong Duterte pagdating nito sa NAIA, pero hindi raw ito nangyari dahil agad daw na inaresto si Duterte. Nang hingan daw nila ng kopya ng warrant of arrest ay wala raw maipakita sa kanila. Naniniwala ang legal counsel ni Duterte na illegal arrest ito kung naunang inaresto o hinold si dating Pangulong Duterte bago silbihan ng warrant of arrest ng ICC. Sa ngayon nasa loob ng Villamor Air Base si Duterte at kasama nito ang kanyang asawa, anak na si Kitty Duterte at maging ang apo nito. Samantala, kanina naghatid din ng pagkain dito sa Senator Bongo para sa anak ni Duterte na si Kitty dahil nagugutom na raw ito pero pahirapan pa bago maipasok ang pagkain dahil maging si Senator Bongo ay hindi pinapayagang pumasok. Kaugnay niya, narito at pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Senator Bongo. Tapos kayo po ngayon, magdadala kayo ng food. Tumawag yung anak niya, papadala ng pagkain. Sige po tayo. Boss! Pahatid lang. Inaantay nila, pakilang. Anak niya, gutom na raw. 250, di ba? Diyan sila. Sa ngayon dumating na ang tatlong doktor ni dating Pangulong Duterte para magsagawa ng medical check-up at naipasok na rin ang pagkain na hinihiling ng anak ni dating Pangulo. Dala-dala nitong tatlong doktor sa loob. Bombo Genesis, Bombo Jai. Okay, so mula doon sa Terminal 3, Bombo Kelly, dinala siya sa may Villamor Air Base. Any reason sa likod nito? Hanggang ngayon wala pa rin silang paliwanag, kahit sila Senator Bongo maging legal counsel hindi rin nila alam bakit dito dinerecho sa Villamor Air Base ang dating Pangulo. Pero ang kumpirmado, ang nag-aresto sa kanya ay mga miyembro ng Philippine National Police or Philippine-based police. Yes, Bombo Genesis, pero ayon dito sa abogado ni dating Pangulong Duterte, may nakausap siyang miyembro ng Interpol. Na nandyan doon mismo? Sa NAIA, bago dalhin dito sa Villamor Air Base ang dating Pangulo. Okay, so ang malinaw ngayon ay ang local police ang nag-aresto sa kanya pero may mga miyembro ng international police na nandyan mismo sa Terminal 3 noong siya inaresto, tama ba? Yes, Bombo Genesis, base yan sa kay Attorney Silvestre Bello. Sa part ng Philippine National Police, wala pang confirmation kung meron ng miyembro ng Interpol doon? Bombo Genesis, sa ngayon wala pang confirmation sa parte ng Philippine National Police at maging dito sa labas wala ring opisyal ng Philippine National Police para magsagawa ng interview kasama ng media o kaya magpaliwanag kung paano yung proseso kanina, kung nauna bang silbihan ng warrant of arrest, may pinakita bang warrant of arrest kay dating Pangulong Rodrigo Duterte personal bago ito dalhin dito, idiretso dito sa Villamor Air Base. May information ba, Bombo Kelly, kung meron bang dinaanan na iba ang convoy ni dating Pangulong Duterte o from Terminal 3 dinerecho na talaga dyan sa may airbase?
Ang report mula sa kampo ni dating Pangulong Duterte ay mula sa Terminal 3 ng Ninoy Aquino International Airport, pinasakay ito sa coaster at diniretso na dito sa Villamor Air Base. Kanina natanong nga natin kung may kung ang pagkaka-aresto ba dito ay siya lang mag-isa. At ang sabi nga daw ay hindi pa pinayagan ng asawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na arestuhin ang dating Pangulo, kaya sumama na rin ang asawa nito, pati na rin ang anak at ang apo nito. Pero technically, yung term na ginagamit ngayon ng kampo ni dating Pangulong Duterte ay inaresto, hindi naman hinold. Ang sabi, inaresto at dinala dito muna sa Villamor Air Base, Bombo Genesis. Sa Philippine kuhang information kung bakit dyan mismo sa airbase dinala? Sorry, Bombo Genesis? Sa panig ng Philippine Air Force, may nakuha ka bang information, Bubukeli, kung bakit dyan mismo sa airbase dinala? Kasalukuyan kami ngayong nasa tapat ng gate ng Villamor Air Base sa gate 4, Bombo Genesis, pero hindi rin kami makapasok sa loob at walang kahit na anong tauhan ng Villamor Air Base ng Philippine Air Force dito sa labas ng gate, Bombo Genesis, at tanging nandun lang sila sa loob nagbabantay sa kung sino man yung susubok na pumasok sa loob, Bombo Genesis. Okay, sige. Makibalita tayo sa mga susunod na mga oras pa, Bubukeli, para sa mga karagdagang kaganapan. Counting recap lamang. So, nandyan sa Villamor Air Base, si dating Pangulong Duterte, kasama niya ang kanyang pamilya. Kasama din niya yung ilang mga abogado niya, no? Including si dating Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III, at ilan pang mga malalapit na mga tauhan. Pero other than sa kanila, wala nang ibang pinapapasok doon mismo sa loob ng Genesis, linawin lang natin, no? Ang kasama lang sa loob ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ang kanyang asawa, ang kanyang anak, at ang kanyang apo, at isang abogado, base ito kanina kay Senator Bongo. Pero itong si Attorney Silvestre Bello ay kabilang din ito sa mga hindi pinapasok kanina, Bombo Genesis. So dyan din sa labas ng airbase mismo? Bombo Genesis. Dito rin siya nakipagpanayam sa media sa labas, maging si Senator Bongo, Bombo Genesis. Kamusta naman yung presence ng kampo nitong si dating Pangulong Duterte at yung miyembro ng Philippine National Police or ng security sector? Wala namang nangyayaring tensyon, Bombo Kelly? So far kanina dito nagsisigawan din itong mga taga-suporta ni dating Pangulong Duterte at sinisigawan nila itong mga miyembro ng pulisya at maging ng Philippine Air Force na galangin pa rin ng dating Pangulo at papasukin nga itong si Senator Bongo dahil maghahatid lang naman kanina sana ng pagkain. Sa ngayon ang miyembro ng pulisya estimate siguro mga nasa 30 na miyembro ng PNP ang nandito ngayon sa may labas ng Villamor Air Base, Bombo Genesis. Pero andito na sila sa isang parte lang at hindi naman sila nakakalat dito sa labas ng Villamor Air Base, Bombo Genesis. Just out of curiosity, nakita mo ba daan sina PNP Chief at si General Torre, Bombo Kelly? Ayun nga rin, Bombo Genesis, ang hinahanap natin, si PNP Chief at si General Torre dahil kailangan din natin malinawan kung paano ba ang naging proseso kanina at kung bakit dito diniretso sa Villamor Air Base at hindi sa Krame. Pero so far, walang nakikitang presensya dito ni PNP Chief Marbil at ni CIDJ Director Nicolas Torre III, Bombo Genesis. Okay, sige. Balikan nga namin mamaya, Bombo Kelly. Kuha tayo ng mga dagdag na development dyan din sa may palasyo ng Malacanang. Anyway, maraming salamat. Ingat ka dyan, Bombo Kelly. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mula po sa may Villamor Air Base, dako tayo sa may Malacanang. Kinumpirma na po ng Malacanang ang tuluyang pagkakaresto nga kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos matanggap yun pong warrant of arrest mula po sa International Criminal Court. Maki-update po tayo sa linya po ni Bombo Annalyn Soberano. Yes, Bombo Genesis, kinumpirma na nga ng Palasyo ng Malacanang ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte kaninang umaga. Ito'y matapos kaninang madaling araw natanggap ng Interpol Manila o ang International Police Manila ang official copy ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court. Bandang alas 9:20 ng umaga kanina, March 11, nang dumating sa bansa ang dating Pangulong Duterte at ang kanyang grupo mula sa Hong Kong sakay sa isang commercial flight. Sa kanyang pagdating, inihain ng Prosecutor General ang International Criminal Court notification para sa isang arrest warrant sa dating Pangulo sa krimen laban sa sangkatauhan o crime against humanity. Ang dating Pangulo at ang kanyang grupo ay nasa mabuting kalusugan ngayon at sinusuri na ng mga doktor ng gobyerno.
Siniguro naman ng Malacanang na nasa maayos na kalagayan ang dating Pangulo. Ang mga opisyal ng PNP na nagpatupad ng warrant of arrest ay tiniyak na may suot silang body camera. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng mga kinauukulan ang dating Pangulo. Inaasahan, Bombo Genesis, from Villamor Air Base, idadalhin sa PNP Custodial Center itong si dating Pangulong Duterte. Dahil bilang isang protocol, Bombo Genesis, kapag sinilbihan ng warrant of arrest, sa ilalim siya sa booking process. Ano ba nga itong mga booking process? Ito ay sa ilalim siya sa medical examination, mugshot, kukunan siya ng mugshot at fingerprinting. So iyan ang magiging proseso kapag ikaw ay inaresto. So sa ngayon, wala pa namang inilalabas ang mga otoridad hinggil dito. Sa kabilang dako, sa panig naman ng mga Duterte, hindi makatarungan umano ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Ito ang inihayag ni dating Presidential Legal Counsel Salvador Panelo. Sa isang pahayag, sinabi ni Panelo na hindi pinayagan ng PNP ang mga abogado ng dating Pangulo na makipagkita sa kanya upang questionin ang legal basis sa pag-aresto sa dating Pangulo. Giit ni Panelo, pinagkaitan ng legal na representasyon ang dating Pangulo sa oras ng kanyang pag-aresto. Dagdag pa ni Panelo, hindi ko questionin ang pag-aresto kung mayroong hard copy ng arrest warrant na bit-bit ang mga pulis. Giit pa ni Panelo, ito ay illegal na pag-aresto dahil ang International Criminal Court arrest warrant ay nagbumula sa isang spurious source. Ang International Criminal Court ay walang jurisdiction na sa Pilipinas. Sa aksyon naman ng gobyerno, magiging kriminal ang pananagutan ng arresting team, gayon din ng mga public official na nag-utos na arestuhin ang mga ito. Sa ngayon, Bombo Genesis, inaabangan din natin ang press conference ng Malacanang sa ilalim ni Presidential Palace Press Officer Yusek at Attorney Claire Castro para nga bigyang linaw itong nangyaring aresto sa dating Pangulo. Sa ngayon, naghigpit na rin ang seguridad sa may bahag ng Mendiola dahil nga sa posibleng karoon din umano ng rally. So nasa 300 mga pulis mula sa Manila Police District ang nakadeploy ngayon sa may bahagi ng Mendiola. So live mula dito. Yes, Bombo Genesis. Counting timeline lamang kasi kahapon doon sa report natin kahapon during the press conference with Undersecretary Castro, wala pang ang statement is that wala pang natatanggap ang Palasyo Malacanang na kopya ng arrest warrant or even sa communication mula sa International Criminal. Pero kaninang umaga yung nababanggit mo is meron nang natanggap ang Interpol Manila office na kopya ng arrest warrant. Yes, tama yan, Bombo. Kaninang madaling araw na tanggap ng Interpol Manila ang kopya ng warrant of arrest mula sa International Criminal Court. So ito ay agad pinatupad ng mga otoridad. So kanina sa pagsilbi nitong warrant of arrest kasama ng Philippine National Police ang ilang miyembro ng Interpol na sumama sa paghain ng warrant of arrest laban sa dating Pangulo Bombo Genesis. Doon naman sa kung bakit dinala siya doon sa Villamor Air Base, baka may mga information ka dyan, Bomboan, kung bakit after ng NAIA Terminal 3, dinala siya diretso sa may Villamor Air Base. Any information kung may mga nakuha ka dito, Bomboan? Bombo Genesis, isa sa mga nakikita natin na batay sa mga sources natin, ito ay base sa parang security measures na ginawa para hindi magkaroon ng kaguluhan. So parang part ng security measures na ipinatupad na dinala ang dating Pangulo sa Villamor Air Base para hindi na nga magkagulo kasi nga na maraming nakaabang sa labas ng NAIA Terminal 3 o sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3. So isa sa mga inisip na hakbang ng mga otoridad natin ay gawing mas safe ang dating Pangulo. So from NAIA Terminal 3 dinala siya isinakay siya sa isang coaster at dinala direkta mismo sa may Villamor Air Base. So dito sa Villamor Air Base, posibleng isa sa ilalim siya sa booking procedure, Bombo Genesis. So pero hindi pa natin mabatiin kasi nga hanggang sa ngayon wala pang opisyal na pahayag ang mga otoridad. So malalaman din natin kung ano ang magiging informasyon na nakuha ng Palasyo ng Malacanang, kung ano ba yung ginawa from inilipat si Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte from NAIA Terminal 3 to Villamor Air Base. Yan ay lilinawin natin sa Malacanang Palace
officer para nga mabigyan tayo ng linaw. Pero basically, Bombo Genesis, batay sa mga sa ating mga sources, ito ay bahagi ng security measures kung kaya din na si Pangulo sa Villamor Air Base, direkta na Villamor Air Base, and then possible na ililipat siya sa may PNP Custodial Center. So, posible ngayon, Bombo Genesis, naghahanda na rin ang pambansang pulisya, lalo na itong PNP Custodial Center, kung saan ididetene itong dating Pangulo, Bombo Genesis. Kasi ilan sa mga haka-haka dito, Bumbuan, kaya dinala sa may Villamor Air Base ay baka, ilipad papuntang The Hague, sa may Netherlands, which doon nakabase ang International Criminal Court. Wala naman so far na ganito mga information. Sa ngayon, Bombo Janice, wala pa, no? Kasi nga ang inuna pa is yung paghahain ng warrant of arrest. So basically, pag ganoon, ang proseso ay tender sa ilalim mo na siya sa booking procedure. Pero pwede naman, Bombo Janice, na habang nililitis ang kanyang kaso ng International Criminal Court, ay nakatiis na siya o nakakulong na siya dito sa Pilipinas, Bombo Janice. Okay, sige. Maraming salamat, Bumbuan. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Alagi, Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 22 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kuha pa tayo ng mga dagdag na development. Meron din pong reaction, mga kabombo, ang ilang mga supporter at mga legal counsel nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sabi ko nila, hinuli at kinuha umano ng pulisya ang dating Pangulo nang walang naipapakitang anumang warrant of arrest at ito ho'y illegal as per yung legal counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kuha tayo ng development mula kay Bombo Bea Penisa. Bombo Jai, pasado nga alas 9:22 ng umaga, lumapag ang aeroplanong Lulan si dating Pangulo Rodrigo Duterte kasamang anak at asawa nito mula sa Hong Kong. Pagdating nga ng dating Pangulo ay sinalubong umano nito ni Philippine National Police General Romel Francisco Marbil, na kwento naman ni dating Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello nang siya mismong nag-abot ng hindi umano'y warrant of arrest kay PRRD. Ni Bello, mismo si Marbil ang nagsabi na bilang legal counsel ng dating Pangulo ay maaaring sumama sa coaster ang mga abogado nito patungo sa Campo Crame. Matapos ito ay pinagbawalan umano ang mga abogado at mga kasamahan nito mula sa Hong Kong na makita at makasama ang dating Pangulo. Ito anya isang paglabag sa karapatan ng dating opisyal para sa isang legal counsel at paglabag din anya na mabigyan ng mga kaukulang medical assistance ang dating opisyal. Paliwanag pa ni Bello, may inihaing dokumento si Marbil ngunit hindi umano ito ang warrant of arrest na sa dapat anyang ihain kung aarestuhin si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Kaugnay yan, pakinggan natin mga bahagi ng pahayag ni Secretary Silvestre Bello. Usap to si General Marbil and sabi niya sa akin bilang counsel ni President Duterte, isasama ako doon sa coaster kung dadalhin siya sa Crame. Ngayon, hindi mo kami sinama. Ginawa lang kami sumama. And that is his constitutional right to a legal counsel and even an immediate medical assistance. Kaya ang laki paglabag nila. Dating Pangulo ngayon? Nasa Crame po ba ngayon si dating Pangulo? Yun ang sabi sa akin ni General Marbil. Sa nagpakilala sa akin kay Ambassador Lacalinaw, yung may hawak ng alleged warrant. Pero tinignan ko, wala namang warrant of arrest doon eh. Basta ko lang, it's just plain document na nakalagay ang pangalan ni former President Duterte at sinasabi doon age niya, anong residence niya. So tinanong ko siya nasa lang warrant of arrest, sabi niya nandun. Pero hindi pa naman pinapakita. Ito rin ang panawagan ng isa sa mga legal counsel ni Pangulong Rodrigo Duterte na si Attorney Martin Delgra, na kung saan hinuli at dinala umano si Duterte ng mga kapulisan at ng ilang personnel ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG nang walang naihahaing sapat na warrant of arrest sa opisyal. Anya, ito ay hindi katanggap-tanggap dahil hinihintay ng kanyang mga abogado at maging ng kanyang doktor ang dating opisyal para sana sa schedule check-up nito. Kaugnayan, pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Martin Delgra. Just informed that the former president was taken away despite the fact that his lawyers were waiting for him as well as his doctors. The right to counsel and the right to timely medical attention is a constitutional right, and we were denied. The former president was denied of those. Samantala
Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, kasalukuyan namang nasa kustudiya at nasa loob pa rin ng Villamor Air Base ang dating opisyal kasama ang asawa at anak nito. Bombo Genesis, Bombo Jai. Okay. Nababanggit kanina ni Bombo Kelly, Bombo Bea, na may isang abogado na pinayagan na makasama ng kampo ni dating Pangulong Duterte doon sa loob ng Villamor Air Base. Would you know kung sinong abogado ito? May nababanggit ba? Kasi naiwan daw dyan sa labas ng Villamor itong si Secretary Bello, which is isa rin sa mga counsel niya. Actually, Bombo Genesis, ang nakapasok dun sa loob ay si Secretary Bello, no? Si dating Labor Secretary Bello. Ang naiwan dito sa labas ng Villamor Air Base ay mismong si Senator Bongo, kung saan nagpaabot pa nga siya ng pagkain sana na hindi kinukuha ng mga personnel sa loob dahil pinagbabawalan daw silang kumuha ng kahit anong mga bagay mula sa labas. Ngunit kalaunan din naman ay naipasok naman din ang pagkain na ito, nadala ni Senator Bongo. So si Secretary Bello ang kasama ngayon ni dating Pangulong Duterte bilang legal counsel. Si Attorney Delgra, hindi siya kasama. Yan ang hindi natin nakumpirma sa ngayon, no, Bombo Genesis, dahil kanina masyadong magulo yung setup ng mga legal counsel nitong ni Presidente Duterte, no. Merong nasa loob, merong nasa labas at merong nasa loob din ng van. So dito pa lamang makikita natin na medyo hindi coordinated yung kanilang pag-uusap. Pero kanina napansin natin si Secretary Bello, yung ating namataang nakapasok sa loob ng Villamor Air Base, Bombo Genesis. Okay. Bombo Bea, ikat natin saglit. Bigyang daan lamang muna natin yung statement ni dating Pangulong Duterte doon mismo sa loob ng Villamor Air Base habang naroon siya. Pakinggan natin mga Kabombo Nation. Show to me now the legal basis for my being here. As apparently I was brought here not of my own volition. It's somebody else's. Kung hindi ibang tao, ikaw siguro, because this is your structure. So you have to answer now for the deprivation of liberty or detention and the basis for detention. So what is the law and what is the crime that I committed? Bahagi po yan ng pahayag nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte, questioning kung bakit siya nalagay or dinala doon sa loob ng Villamor Air Base. Kinuha-question po niya dito, mga Kabombo, yung legal basis kung bakit siya dinala doon sa loob ng Villamor Air Base. Mapapansin po ninyo yung naupo na isang individual doon sa yung sa paligid ni or sa tabi mismo ni dating Pangulong Duterte. I understand siya po si Attorney Delgra, ang isa po sa mga legal counsel nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bombo Bea, siguro from time to time balikan ka namin diyan para sa mga karagdagang mga development diyan sa iyo. Live mula dito sa Ninoy Aquino International Airport, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Abangan pa rin po mamaya mga Kabombo Caster Nation. May mga dagdag pa mga development po dito. Babalikan po natin ang linya ni na Bombo Bea Piniza at Bombo Kelly Cordero doon po sa may bahagi po ng Villamor Air Base habang try ho nating makakuha pa ng mga dagdag na reactions mula po dyan sa may Palasyo Malacanang dahil pinaghahandaan din po ng Palasyo Malacanang ang posibilidad daw ng malawakang rally mula ho sa panig or kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. That's why nag-deploy na ng hanggang 100 mga pulis sa Palace Grounds para ho mapaghandaan kung anuman or kung magkakaroon man ng malawakang rally ngayong araw. Kasabay po yan ang tuluyang pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala muna. Sa iba pa mga balita, iginiit ng Malacanang na si Vice Presidente Sara Duterte ang tumiwalag sa gobyerno taliwas sa kanyang pahayag na pinabayaan ng administrasyon ng kanyang tanggapan. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro, nais palabasin ni Duterte na kawawa ang kanyang opisina. Ngunit anya binigyan siya ng pagkakataong ipagtanggol ang panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa 2025, ngunit hindi siya dumalo sa deliberasyon kaya binawasan ito ng mga mambabatas.
Ani Castro, walang nag-iwan sa kanya kundi baka siya ang umalis. Bilang tugon sa payag ni Duterte na tila naloko siya sa pagtakbo kasama ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong 2022. Lumamig ang relasyon ng dalawa matapos ungkatin ng Kongreso ang 125 million pesos na confidential funds ng Office of the Vice President. May mga espekulasyong si Marcos ang nasa likod ng planong pagpapatalsik kay Duterte, ngunit itinanggi naman ito ng Pangulo. Meron na lamang ho tayong 28 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan at sa ibang mga balita, hinimok ho ng Office of the Solicitor General ang Korte Suprema na ibasura ang petisyong kumukwestiyon doon ho sa legalidad ng General Appropriations Act 2025 at iginit na alinsunod sa konstitusyon ang pagkakapasa sa naturang batas. Sa opisyal na komento ho nito, binigyang diin ng Office of the Solicitor General na dumaan sa tamang proseso ang pambansang budget, kabilang ho ang bicameral deliberations at ang tuluyang pag-aproba ng Pangulo. Idinin din nito ang kapangyarihan ng Kongreso sa budgetary matters batay ho sa 1987 Constitution at binigyang babala ang hudikatura na maghinay-hinay sa pagbusisi ng desisyong may kinalaman sa piskal na patakaran. Tinututulan ng Office of the Solicitor General ang alegasyon na nilabag ng General Appropriations Law ang transparency at accountability nito. Isinagawa ang budget sa ilalim po ng masusing deliberasyon ng Kongreso, pampublikong pagdinig at pangangasiwa ng ehekutibo. Ang petisyon ni dating Executive Secretary Victor Rodriguez at Davao City Representative Isidro Ungab ay tumututol dulho sa lump sum appropriations at ang discretionary funds na manoy nagbabalik sa pork barrel system. Itinanggay ito ng Office of the Solicitor General at sinabing maayos na naka-itemize at legal ang pundong ito. Binalaan din ng Office of the Solicitor General na maaaring magdulot ng fiscal paralysis, pagkaantala ng mga proyekto at krisis sa ekonomiya ng bansa kung ibabasura ang budget law. Binanggit sa petisyon ang umano'y pagbawas ng pundo ng PhilHealth na sinasabing salungat sa Universal Healthcare Law. Iginit din ng Office of the Solicitor General na walang nilabag ang naturang batas at dapat itong manatiling epektibo upang matiyak ang tuloy-tuloy na serbisyo ng gobyerno sa publiko. Samantala, kuha naman tayo mga update doon sa bahagi ng Senado. Itong si Senator Pimentel na kabalangkas na ng rules para sa proseso ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Narito ang mga balitang tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Nakabalangkas na si Senate Minority Leader Coco Pimentel ng rules para sa proseso ng impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Bagamat wala pang formal na subcommittee para sa pagbuo ng rules, ayon kay Pimentel, isusumite niya ang kopya ng nabalangkas niyang rules kay Senate President Francis Chis Escudero at Senate Majority Leader Francis Tolentino. Anya, kahit sino kina Escudero o Tolentino ay maaring bumuo ng subcommittee rules. Sa ngayon, ay wala pang eksaktong petsa kung kailan ito balak isumite ang kopya dahil pinag-iisipan din ng Minority Leader kung kailangan niyang i-reformat ang rules. Kung maalala, hinimok ni Tolentino si Pimentel na simulan na ang pagbalangkas na impeachment rules kung nais na nitong masimulan na agad ang paglilitis kay VP Sara. Bilang tugon, sinabi ng Minority Leader na dapat trabaho muna ang unahin bago ang pangangampanya. O kasi hindi ako nakatingin sa mood eh. Nakatingin ako sa obligation eh. How you understand the Constitution. And yun ang sinabi ng Constitution. Nagsenador ka pa. Yeah. Ayaw mo palang mag-judge sa impeachment. Yeah, but do you... Kasama na yun sa job description mo. Noong umpisa pa. Pag-file mo ng certificate of candidacy, dapat alam mo na yun. But hindi ko na yun. That's not my problem anymore. But that is what I believe should be the standard demanded by the people of senators. Mm-hmm. Muling iginit ni Escudero na lahat ng binabalangkas nila tulad ng rules of impeachment, kalendar at iba pa ay pawang panukala na dadaan pa sa pag-aproba sa plenaryo o pag-aproba ng impeachment court. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Long night. Kailangan pang maghintay sa pagdating ng bagong araw. Pwede namang mag-drive na muna kahit man sandali magpahinga. Magpahinga na muna and perk up at Dunkin', pasalubong ng bayan.
Para sa mas kumpletong pakikinig ng music, entertainment, news, and information. Meron yan dito sa Bombo Radio. Dahil nandito ang music station ng Bombo Radio Philippines, ang Star FM. Sa Mindanao, makinig sa 96.3 Star FM Davao, 93.3 Star FM Dipolog, 93.9 Star FM Zamboanga, and 93.7 Star FM Cotabato. Kahit saan sa Pilipinas at maging sa ibang bansa, lagi mong kasama ang Star FM. Dahil hindi lang kami sa radyo mapapakinggan, live din tayo sa Bombo Radio Philippines mobile app at sa Facebook. Kaya Star Nation, kung musika at impormasyon ang hanap mo, no worries. Dahil sagot yan ng Star FM, the music station of Bombo Radio Philippines. It's all for you, Star FM. Meron na lamang po tayong 24 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Sa iba pang mga development, ipapadala ho sa Estados Unidos ang flight data recorder ng bumagsak na FA-50 fighter jet upang makuha ang mahalagang datos ayon sa Philippine Air Force. Ayon kay spokesperson Colonel Maria Consuelo Castillo, makakatulong ito sa pagtukoy ng altitude, bilis, direksyon at iyong posibleng naging problema ng eroplano bago ito bumagsak sa Mount Kalatungan doon ho sa bahagi ng Bukidnon nitong Marso 4. Nasawi ho dito sina Major Jude Salangoy at First Lieutenant April John Dadulia habang nagsasagawa ng close air support mission laban sa mga rebeldeng New People's Army. Nawalan ng komunikasyon ang eroplano bago ito bumagsak. Natagpuan ang wreckage at ang labi ng mga 2 piloto kinabukasan habang nagtapos na ang investigasyon sa crash site matapos makuha ang mahalagang bahagi ng naturang eroplano. Sinusuri pa ng Philippine Air Force ang iba't ibang posibleng sanhi ng insidente, kabilang po dito ang material, mechanical, human at environmental factors. Samantala, tiniyak naman ng Philippine Air Force ang ligtas na controlled detonation itong mga eksplosibong sakay ng jet sa koordinasyon ng local government unit at ng Department of Environment and Natural Resources. Pansamantalang hindi ho pinapalipad ang iba pang mga FA-50 jets ng Pilipinas, maliban kung kinakailangan lamang para ho sa pambansang seguridad. Dinala sa Villamor Air Base sa Pasay City ang mga labi ng 2 piloto para sa arrival honors at pinarangalan sila ng Distinguished Aviation Cross para sa kanilang kabayanihan. Ikinagalit naman ni Transportation Secretary Vince Dizon ang nangyaring power interruption sa 3 terminals ng Ninoy Aquino International Airport nitong araw ng Linggo. Sinabi ng opisyal na ang pangyayari ay hindi katanggap-tanggap dahil dapat ay otomatikong nakaswitch agad ang nasabing mga emergency generators. Inatasan na rin ito ang mga ilang mga tauhan niya para pagsabihan ang NAIA Infra Corporation at itama ang nasabing problema. Magugunita nitong araw ng Linggo ay nagkaroon ng kawalan ng supply sa kuryente sa Terminal 1 mula alas 7:40 hanggang alas 7:45 ng umaga, habang sa Terminal 2 naman mula 7:25 to 7:48 a.m. at ang Terminal 3 ay mula naman alas 8 ng umaga hanggang alas 8:01 ng umaga. Gagamitin naman ng Department of Social Welfare and Development ang bagong lunsad na digital platform para humabantayan ang mga nagsasagawa ng public solicitations permit. Ito ay sa gitna ng pag-i-issue ng ahensya na naturang mga permit sa mga non-stock at non-profit organization o ito ay mga social welfare and development agencies. Ang mga permit na ito ay nakakatulong sa publiko na matukoy at maiwasan ng mga fraudulent solicitation activities. Ipinaliwanag ng Social Welfare Department sa pagitan ng Standards Bureau Director Megan Therese Manahan na kailangang magbigay ang grupo ng mga distribution plans para sa mga partikular na benepisyaryo. Kapag ka nagpasa na o nagpaso na ang permit, kakailanganin daw na magsumiteng muli ng reportorial requirement. Sa ilalim kasi ng solicitation permit, mga kabombo, ang Social Welfare Department ang may eksklusibong otoridad sa pag-regulate sa mga donasyon, solicitation at maging yaong mga kontribusyon para yan sa mga charitable at mga public welfare purposes. Ito namang bagong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Chief nakatakdang mag-courtesy call sa Commission on Elections. Ang budget na 2.7 billion pesos para sa Bangsamoro Parliamentary Elections ay aprobado na ng Department of Budget and Management. Narito ang mga detalye at ilan pang mga developments sa pag-ulat ni Bombo Isa Cotonera.
Nang pumunta ngayong linggo ang bagong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Chief Minister Abdul Rauf Makakwa sa Commission on Elections upang magkaroon ng courtesy call kasama ang mga opisyal ng poll body. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, isa sa mga nais mapag-usapan ang proposed reapportionment ng 7 parliamentary seats mula sa Sulu. Kasunod ito ng ruling ng Korte Suprema pagdating rito. Anya, maganda na itong mapag-usapan ng mas maaga upang magkaroon pa ng mas mahabang paghahanda para sa halalan sa Bangsamoro. Ngayon, yung tungkol sa pagpunta niya dito, sana nga ma-express kasi ng COMELEC yung ating sentimiento na kung pwede ay magkaroon ng karampatang aksyon kaagad doon sa 7 seats allocated para sa Sulu dati. Ano ba talaga ang plano ng Bangsamoro para din po guided ang COMELEC kung ano yung gagawin namin. Magpapa-open ba kami ng filing ng candidacy o mananatiling yun na lang din at wala nang filing kung hindi close na natin yung filing talaga ng Certificate of Candidacy sa Bangsamoro. Paano yung mga maaapektuhan ng distribution o reapportionment ng 7 seats galing sa Sulu? Paano yung amendment ng election code? Paano yung amendment ng local government code at saka administrative code ng Bangsamoro? Yan yung mga katanungan na hopefully sa pagpunta niya ang ating butihing bagong Chief Minister ay makaroon ng kasagutan sapagkat nakadepende ang lahat ng kilos ng COMELEC. Samantala, sa iba pang balita na may kaugnayan sa Bangsamoro parliamentary elections, inanunsyo rin ni Garcia na naaprubahan na ng Department of Budget and Management ang 2.7 billion na budget na kakailanganin sa Bangsamoro parliamentary elections sa Oktubre. Dagdag pa ni Garcia na ang additional funding ay ilalaan din sa panukalang dagdag na 2,000 na honoraria ng mga guro na magsisilbi bilang electoral board members, pati na rin ang pag-hire sa mga support staff. Well, sa part COMELEC, gusto ko lang i-announce na kausap natin noong nakaraang araw ang ating butihing DBM Secretary at malugod niya ng pinagkaloob sa COMELEC yung kailangan na budget na gagamitin natin para sa Bangsamoro parliamentary election. Yan ay bilang paghahanda na rin ng COMELEC sa darating na Bangsamoro parliamentary election na nahiwalay na sa national local election at ito'y mangyayari na sa October 13. Matatandaan na sa batas na ang pagpapaliban sa BARM parliamentary elections. Ito ay gaganapin na sa Oktubre 13. Mula sa COMELEC Office Intramuros, Manila, Bombo Isa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! 17 minuto makalipas ang alas 12 o bago po sumapit ang alauna ng hapon. Hinimok ng Commission on Higher Education na magpatupad ng moratorium sa pagtaas ng tuition fee sa mga eskwelahan. Ito ay panawagan ng mga estudyante mula sa mga pribadong universidad kung saan daing na mga ito na makapaglalala pa ito sa pasanin ng mga pamilya sa gitna huli ng pagsipa ng mga presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaugnay po nito nagsumite ang iba't ibang mga grupo ng kanilang position papers sa Commission on Higher Education kung saan idinaing ng mga ito ang mas mataas na tuition sa academic year 2025-2026. Ito kung susunod na academic year. Ipunin ito ng National Union of Students of the Philippines sa kanilang position o 6 na pahinang position paper na bunsod ng napakalimitadong scholarship na binibigay sa mga estudyante. Marami ang napilitang mag-part-time job para matustusan ang kanilang pag-aaral. Anila, ang panukalang taas sa tuition ay isang pasaning pinansyal sa mga estudyante at kanilang pamilya. Ito ay paglabag sa saligang batas o doon po sa constitutional provision kung saan ang bawat mamayan ay may karapatan sa edukasyon at ang fee increase ay taliwas sa naturang mandato. Sa iba pang mga balita na samsam ng Bureau of Customs ang humigit kumulang 29 million pesos na halaga ng hinihinalang marijuana at crush oil na nakatago sa loob ng mga balikbayan box mula sa Canada na isiniwalat ng nakakagambalang maling paggamit ng tradisyonal na kaugaliang Pilipino para sa pagpupuslit ng droga. Pinaunahan ng Bureau of Customs, Customs Intelligence and Investigation Service ang operasyon noong Biyernes, Marso 7 sa Manila International Container Port. Idineklara ang mga nasamsam na gamit bilang mga gamit sa bahay at personal na gamit mula yan sa Canada at nakatatandang tirahan sa General Trias, Cavite. Tinuligsa naman ni Customs Commissioner Bienvenido Rubio ang paggamit ng mga balikbayan box para sa smuggling at binanggit na hindi nito iginagalang ang tradisyon ng mga overseas Filipino workers na nagpadala ng mga regalo sa kanilang mga pamilya.
Napag-alaman sa pagsusuri ang 20,990 grams ng kush at 1 litro ng pinanghihinalaang kush oil na may tinatayang street value na 29.39 million pesos. Samantala, isang malungkot na pangyayari, nagbanggaan po ang dalawang pampasaherong bus sa bahagi po ng Guadalupe at sa bus carousel dito hong kagabi. Batay ho sa naging investigasyon ng Metropolitan Manila Development Authority, mga kabombo, at Makati City Police at ng Philippine Red Cross na siyang mga naunang respondents o rumisponde sa insidente. Nangyari ho ang aksidente bandang alas 9:30 ho kagabi. Malapit po yan sa boundary ng Boni Station sa may Mandaluyong City at ng Guadalupe sa Makati. Ayon sa isa ho sa mga konduktor ng bus, huminto ang unang bus o yung sinusundan po niyang bus para makapagbigay ng daan sa isang motorsiklong dadaan sa Center Island sa ilalim po ng MRT3 nang sumalpok sa likod nito ang pangalawang bus na kasunod. Batay naman sa mga naging pahayag ng bus driver na sumalpok, hindi umano nagana ang brake ng kanyang minamanehong bus, dahilan para tumama ito sa nasa unahang bahagi na bus. Samantala, nag-iwan naman ng 31 kataong sugatan na individual ang insidente na agad namang nabigyan at nakatanggap po ng mga paunang lunas. Nagdulot naman ng matinding trapiko ang insidente doon ho sa lugar dahil para magbukas ng mga alternatibong ruta ang Metropolitan Manila Development Authority. Inilunsad ng Department of Migrant Workers ang bago nitong tanggapan para sa mga overseas Filipino workers na kasalukuyang nakakaranas ng issue o karahasan dahil sa kanilang kasarian, kung saan binuksan ng kagawaran ng Gender and Development Hearing Room na naglalayong mapakinggan at matugunan ang mga gender-sensitive issues na kinakaharap ng isang overseas Filipino worker. Ayon sa kalihim ng Department of Migrant Workers na si Secretary Hans Leo Kakdak, makakaasa na ang kanilang tanggapang ito ay magsisilbi bilang safe space sa mga Pilipinong manggagawa na nais magsumbong ng kanilang hinaing. Dagdag niya, mayroon ding ibibigay na suporta kung sakaling kakailanganin man ng isang migrant worker ang legal na tulong, lalo na pati sa mga labor concerns nito. Ito rin naman ayon sa kanya ang kanilang pagsunod sa pangako ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na mas pagtibayin pa ang gender equality at pagkilala sa kakayanan ng mga kababaihan sa bansa. Ang naturang tanggapan na Gender and Development Hearing Room ay matatagpuan sa Central Office ng Department of Migrant Workers sa lungsod ng Mandaluyong. Sa karagdagang pang mga balita, mahigit na biniberipika ng Commission on Elections ang ulat na nagkaroon ng bilihan ng boto sa naganap na campaign rally doon sa Hong Kong. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na katanggap ito ng impormasyon na mayroong nagbigay ng tiga 200 US o Hong Kong dollars o katumbas ng halos 1,500 pesos lamang sa mga dumalo ng rally para bumoto ng straight sa isang Senate slate. Gate nito na kanilang biniberipika itong mabuti at hanggang ngayon ay hindi nito makumpirma. Nakipag-ugnayan na sila sa konsulada sa Hong Kong para beripikahin ang nasabing ulat. Hinikayat na lamang nito ang mga nakasaksi na lumapit sa kanila at magbigay ng mga larawan ng video bilang ebidensya. Kaugnay niya, narito mga bahagi ng pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia. Nakarating po sa ating balita, impormasyon tungkol sa bagay na yan na allegedly para iboto na straight yung mga pumunta daw sa Hong Kong. Pero alam nyo, yan po ikinakala i-verify mabuti sapagkat mahirap, baka tayo makuryente, baka yan fake news, napakahirap ng misinformation at saka disinformation sa kasalukuyan. Siyempre kapag ka namimigay ka ng ganong amount, sinasabi 200 Hong Kong dollars, hindi naman pwedeng makaligtas yun sa kaalaman ng lahat, lalo na yung mga hindi pumunta halimbawa doon. So tingnan natin kung ano ang katotohanan yan. Pero again, at this point, ito ay raw information. Wala pa itong kredibilidad at sa kasalukuyan ito ay tinuturing pa rin natin na fake news. Tayo po nakikipag-communicate na sa ating konsulada sa Hong Kong upang makakuha din ng mga balita tungkol dyan sa bagay na yan. Samantala, pinalawig pa ng Commission on Elections ang pagtanggap nila ng mga forms ng local absentee voting. Nakasaad sa Commission on Elections Resolution 11120 na pinalawig ang deadlines ng pagtanggap hanggang Marso 17. Kaya niya pinalawig ay dahil sa maraming mga humiling mula sa iba't ibang government units, offices, agencies at departments. Ikinukonsidera din nila ang obserbasyon ng Holy Week mula Abril 17 hanggang Abril 20. Maging ang verifikasyon ng mga local absentee voting ay pinalawig mula Abril 8 hanggang 11. Magaganap ang local absentee voting mula April 28, 29 at 30 sa oras na alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Meron na lamang po tayong 5 minuto bago po sumapit ang launa ng hapon mga kabombo. Update na po tayo sa mga balitang tinutukan po ng ating mga provincial station. Unahin po natin dyan sa may bahagi po ng Bicol Region. Meron pong namonitor na tumaas na bilang po ng mga rockfall event dyan sa may Mayon Volcano. At iniuugnay po dito yung posibleng mga pag-ulan. May mga update po dyan ng Bombo Radio Legazpi. Umalo sa 4 ang naitalang rockfall event sa Bulkang Mayon sa nakalipas na magdamag ayon sa tala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ayon kay Mayon Observatory resident volcanologist Deborah Fernandez sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na posibleng iugnay ang pagtaas ng naturang aktibidad dahil sa naranasang mga pagulan sa lalawigan sa nakalipas na mga araw. Matatandaan kasi na noong nakalipas na mga linggo ay tila bumababa ng mga parametrong binabantayan sa bulkan. Maliban sa naturang rockfall events ay sinabi ng opisyal na nakakapagtala pa rin ng mga short-term inflation sa paligid ng Mayon Volcano. Dahil dito ay patuloy pa rin nakataas ang Alert Level 1 status sa naturang bulkan na nangangahulugan ang posibilidad na magpatuloy ang mga aktibidad nito. Kaugnay nito ay mahigpitang paalala ni Fernandez na ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone dahil sa banta na dala ng naturang bulkan. Opo, mukhang itong mga rockfall na ito ay related sa pag-uulan nitong nakaraang araw. Itong mga pagsingaw, recently din na-observe namin sa Mayon Volcano Observatory, minsan nagiging weak, minsan nagiging moderate, and nagdidrift ito dito sa bandang Ginobatan, sa west-southwest or sa west-northwest sa may bandang Ligao. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan 1000 nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Sa iba pang mga provincial report, ang Cebu City Police, inilunsad po itong Ronda Cebu Juana para hubigyang daan ng lakas at karapatan po ng mga kababaihan sa komunidad, kasabay po ng pagdiriwang ng National Women's Month. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Inulusad ng Cebu City Police Office o CCPO ang programang Ronda Cebu Juana na magsasanay sa mga babaeng pulisya na mamumuno sa pagpapatupad ng batas sa Cebu City bilang pagdiriwang ng National Women's Month ngayong Marso. Ito ang sinabi ni Police Colonel Enrico Figueroa sa panayam ng Bombo Radio Cebu kahapon, Lunes, Marso 10, 2025. Ang programa ay naglalayon na magbigyan ng mga pagkakataon para sa mga Cebu City Police Women in Uniform na higit na mahasa ang kanilang kasanayan sa pagpapatupad ng batas sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng pagkakataong mamuno sa mga operasyon ng pulisya. Bahagi ito ng Women Empowerment Initiative ng CCPO bilang formalisasyon ng programa ngayong buwan sa pagpaparangal ng mga kababaihan. Inaakala ng pamunuan ng CCPO na kung maging matagumpay ang inisyatiba, maaari itong maging bahagi na ng kanilang regular operations na matagumpay nitong mapaabot sa komunidad sa Cebu City. Ilan sa mga operasyon ng Ronda Juana ay ang barangay community engagement at patuloy na police checkpoints sa pakikipag-ugnay sa mga force multipliers. Yes, this is in relation with Women's Month. This month is a Women's Month, so we launched the Ronda Cebuana composed of women from all sectors, from barangay officials, barangay tanod, policewoman, our force multipliers, and they will conduct the ronda doon sa ating mga lugar na tinatawag nating areas of concern. And also, they will propose the checkpoint operation also. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Ken Apor. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Etong P-pop artist at si Zella ay feeling honored matapos makasama ang mga bigating K-pop stars sa Waterbomb Festival 2025. May chika dyan ang Star FM Manila. Star-studded ang naging line-up ng Waterbomb Festival 2025 kung saan naitampok nga ang P-pop boy group na Believe at ang P-pop soloist na si Zella.
Kaya naman feeling honored ang mga ito dahil nakasama nila ang ilang mga K-pop at international stars sa music festival na ginanap sa Quirino Grandstand. Tulad na lang nina Lee Chaeyeon ng girl group na I-Zone, Stacy, dynamic duo, Sunmi, Chanyeol ng EXO, Bambam ng GOT7, Yolin at ang singer-rapper na si Jessie at marami pang iba. Samantala, sa pahayag ng P-pop artists, inamin nila na grateful sila sa oportunidad na mairepresenta ang Filipino talent. Big event po ito and I'm very honored po. Sobrang thankful po kami since it's our first time and it's the first water bomb na sa Philippines. It's an honor to be invited. Matatandaan naman na kasama ang Bilib at si Zayla sa successful na The Mall Show 1 ng Star FM Manila noong August 31, 2024. Ito nga ang unang pagkakataon na ginanap ang water bomb sa bansa na nagsimula pa sa South Korea taong 2015. Ang music festival ay kinatatampukan ng water cannons, water guns at live performances ng mga kilalang K-pop artists. Yan ang report mula rito sa himpilan ng 102.7 Star FM Manila. Nag-uulat Star DJ Kimi Gora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nagdulot ng malaking sunog ang banggaan ng oil tanker at cargo ship sa northeastern karagatan ng England. Nagpadala ng helicopters at lifeboats na galing sa malapit sa bayan para respondihin ang lugar. Aabot naman sa 32 katao ang nailigtas mula sa nasunog na cargo vessels. Lahat-ani ng mga crew ng United States flagged Stena Immaculate tanker ay ligtas nang ito ay makabangga ang Portuguese flag container na Solong. Ang Stena Immaculate ay isa sa 10 mga barko ng United States military na ginagamit para magdala ng mga gasolina tuwing mayroong kaguluhan at emergencies. Galing sa Agoy Airport ang Greece ang Stena Immaculate habang ang Solong ay mula naman sa Grangemouth Port ng Scotland at patungo sa Rotterdam sa Netherlands. May habang 600 na talampakan ang Stena Immaculate habang ang Solong ay mayroong 461 feet ang haba na ginawa noong 2005. Inaalam na ng mga otoridad ang sanhi ng insidente, ganun din kung mayroong tumagas na langis mula sa mga barko. Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, patuloy ang ginagawang paghahanda ngayon ng Philippine Men's Football Team ng bansa para yan sa ikatlong round ng 2027 AFC Asian Cup Qualifiers. Makakaharap nila ang bansang Maldives na ito ho'y gaganapin sa may Marso 25 na gaganapin sa New Clark City Stadium sa Capas, Tarlac. Kabilang sa idinagdag sa koponan ng 24-man squad ay itong sina Randy Snyder at itong si Joseph Bakay. Naging bahagi ng dalawa sa semifinals ng ASEAN Mitsubishi Electric Cup. Si Snyder mga kabombo ay naglalaro bilang midfield position kung saan ang ama niya ay isang Swiss habang Pinay naman ang kanyang nanay. Habang si Bakay na defender ay isang Pilipino, ang ama niya ay isa ring Pilipino at maging yung kanyang nanay. Kapwa 23 anyos ang dalawang player. Naniniwala ang kupunan na sa mga listahan ng mga bagong manlalaro, ganon din ang home court advantage ay mapagwawagian nila ang nasabing laban. Mga kababukas Star Nation, tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, ang TikTok at maging sa Bombo Mobile App. Sa Bombo Mobile App, pwede po ninyong i-download ito via Google App Store at Apple App Store. After po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybayan ang ating mga provincial station gamit po ang kanila ring sariling social media pages. Pwede po niyo balikan yung kanilang mga program, hindi po ninyo na-monitor o hindi po niyo napakinggan sa mga nakalipas na mga araw o nakalipas na mga oras. Sa Visayas area, sa mga kababayan po natin mga Ilonggo, nariyan po ang Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod at ang Bombo Radio Rojas. Para ho sa mga Cebuano, nariyan po ang Bombo Radio Cebu. Sa mga Akyanon, nariyan po ang Bombo Radio Kalibo at para ho sa mga Waray, nariyan ang Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, narito sama-sama tayo para sa prayer for the healing of Pope Francis.
Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan mga kabombo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News o Bombo Network News Noontime Edition. Mula ho dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. 9 minutos na nakaligad sa takna siningalas 12. Welcome na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sod to diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Marso or Martes sa Marso 11 tuig 2025. Kagkaron sa aton sininga the vote countdown. 62 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang ang kurman Bombo Chama Blanco Hover sa mga nagapaw na dalaguan karon nga mga balita. Si former President Rodrigo Duterte mas pilion nga patsyon na lang sang sa inisya ang mag-apin kuno sa mga puti. Gina-question man karon sang anay presidente ang kustodiya sa iya dito iya sa may Villamor Air Base. Sang aton sining kapulisan kag ang kampo sang anay presidente nagapahayag nga wala karon sa mga nagakaigo sini iyang dokumento such as the warrant of arrest nga ginpakita abe sa natungdan ukon sa legal counsel sang mga natungdan ang kaupod sa karon ni former President Rodrigo Duterte sa holding area sang Villamor Air Base amo sanday Hanelet Tavanzenia Duterte kag Kitty Duterte. Lakip na ang isa ka iya sining legal counsel pero ining si Senator Bongo ining long time special assistant niya kagkaron senador kaupod sang pila pagid ka mga opisyal man or shall I say legal counsel sang presidente kag subong man iya sining doktor ang hindi karon magkapalapit sa anay presidente. Amo ni ang payag ni Attorney Belio Cagaina nga iya sining again na question niya ti paano na lang to kay wayman sa mga warrant of arresto. Si PNP Chief Marbil kuno ang naghambal sa iya nga may ara sang warrant of arrest kaupod ang Interpol representative pero hindi maklaruhan kung malang dokumento ito nga ginadala nila. Warrant of arrest naman warrant of arrest na bala ito or yan to. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabombo kag anong matabo sa kay former President Rodrigo Duterte abe pananglitan nga warrant of arrest kimantong ginawyatan karon sa mga opisyales now sa kapulisan kaupod sa Interpol. Anong matabo sa aton siniiya nga nay presidente. By the way, ining warrant of arrest sa aton sining mga kuturan amo ining kaso or crime against humanity ngati sa madumduman pa gin-file ining sadtong tuig 2017 sa aton sining mga kabumbo sa International Criminal Court sang magkatapo sang magdalo during that time si Congressman Gary Alejano and the former Senator Antonio Trillanes IV. Sa aton sinikaroon niya nga mga kauturan, ibalo na tundugang sining mga impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad sa gihapon sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. Sa mga mainit naman nga balita nasyonal karon or sa aton sining mga kabombo pila sa mga highlights
nga nagkalinabo dito iya sa may Ninoy Aquino International Airport sang yara na sa kustudiya karon sang kapulisan bla si former President Rodrigo Duterte tingin-tingwaan kung tani nga makapamangkot kag makapangita sang posible makapanugot sa kay former Senator Bongo saya sini sa mga abogado, legal counsel ni former President Rodrigo Duterte, subong man ang iya sini nga doktor nga makapalapit to sa presidente o former presidente. Nakita ito na si Platanya ang spokesperson sa kapulisan pero ano ang balsang for asang senador? Sinyagin palagyuan sila kuno. Sa aton sino mga kabomboy, check ta na bala karon sa aton man sino nga pagpangalagad. Sa piyak sini nga bahin sa mga nagapauna dalakuan naman nga mga balita lokal ang Private Public Partnership Committee ginkumpirmar ang pag-file o ang pag-delist sang BRT system offer sang first Balfour PPP website. Samtang presyo sa baboy sa Iloilo mataas sa gihapon kag iban pa nga mga balita. Mga kaso sang reklamo sa online shopping nagtaas sa Department or suno sa Department of Trade and Industry. Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udo. Ipakita naton bala no ang pila ka mga nangin sitwasyon kagaina may kantanan sa sining ginapayag pag-serve sang warrant of arrest sa Interpol kaupod ang Criminal Investigation and Detection Group kay nakita taman kagina ang presensya ni General Torremo kag may sandig sa ambush interview gani ginpamangkot siya kung may ara bala sang warrant of arrest tinagayom-yuhom lang siya kag do naga-signal sa positive answer sa nag-ambush interview sa iya. May video clip kita diri nga nauyatan ini sa ibabaw sang sa sulod pa ni mismo sang awag sinigani sa sulod pa ni mismo sang eroplano. Yari ang pila ka mga pagbiniluhanay sa mga istorya sa ibabaw sang or sa sulod sa eroplano sang maghugpa na diri ang flight nga ginasakyan ni former President Rodrigo Duterte kung sa diin naghambal siya nga mas mayo kung patyon nyo na lang ko. Yari bala, pabati naton kag pakita naton sa aton sining mga kabombo. I-warrant of arrest. So, you will just have to kill me. Kung hindi ako papayag, kung kakampi ka dyan sa mga puti. We're just going through the process. Kaya nga. Ngati kung wala malang kamo sang warrant of arrest, you will just have to kill me. Ang muna hambal ni former President Rodrigo Duterte. But, natigayon gini ni siya, no? Nga matik into custody sang Interpol subong man sang aton siniya karon kapulisan. Si Senator Bongo nagtingwa pa kuntani nga kung pwede may istorya niya bla sa aton sini makauturan, pero ginpalagyuan ni siya sang spokesperson sang aton sini kapulisan. Mamangkot siya kung tani kung anong sistema ni kung kay sino pwede makapakigununanon para nga makasulod sila dito iya sa may holding area sang Villamor Air Base. Daw kasubong nga nagapangalang-alang si Brigadier General Jean Fajardo sa pag-istorya sa kay Senator Bongo. Magluwas na nagpangalang-alang, naglikaw, kag paglikaw niya, timing man to nga ginpurungan sa magkatapos ang media si Senator Bongo, dito yung nagkaripas na yun. Sang dalagan, si Brigadier General Jean Fajardo, nga kung tani luyag ni Secretary Bongo or ni Senator Bongo, nga istoryahon ini sa aton sining mga kauturan. Ambot ko na dala ko dira Bumbumel ang video clip sa aton sining mga tagpalamati. Para nga mapakita taman ining
kung tani luyag nga pag-interview galing kay nalagyo. No? Oh, di na to ganing akon sining video diri kay gina. Oh. Nalagyo si Brigadier General Jean Pardo. Anyway, iplastar naton ina karon sa aton sining mga kauturan, no, hasta mga pag-deliver to sang pizza kung tani tingwaan man ni Senator Bongo para nga magkaistorya lamang to siya sa makapalapit siya sa kay former President Rodrigo Duterte, pero wala gid sa aton sining mga kauturan, no? Amo ini karon ang isaman sa mga ginakwestiyon sa kampo ni PRRD o former President PRRD, no, former President Rodrigo Duterte, nga hindi kuno tiya pagpaupdon dahil Senator Bongo or bisan abi ang ilat sining mga legal counsel. Oh. Kag ang doktor kay damo kuno sang ginabatsyag si former President Rodrigo Duterte. Oh. Standby bala sa aton sining mga kabumbo, no? Diri man karon sa aton sining pangalagad. Muning gina-question man sa mga kaupdanan sa kampo sa kanay presidente, diin ang arrest warrant. Oh. Magluwas iya sa arrest warrant karon sa aton sinima kuturan anong pamangkot gani man ni President Rodrigo Duterte siya. Ano ako na komiter nga sala? Ano akon violasyon? Okay, why gin plastar diri kon nga gin kustodiya ako karon sang kapulisan. Oh, sa aton sining mga kabumbo. Oh. I-standby diri banwa kay from time to time magachikyar kita sa mga koneksyon naton direktamente sa may Bombo News Center sa mga latest man nga impormasyon O sa aton sini nga pagpangalagad subong diri sa Bumbuanay Saudto. Pananglitan abi nga may ara gid man sa arrest warrant. Ano nang matabo dayon sa kay former President Rodrigo Duterte? Direkta ni siya sa dahig. Arianay, pro pakita ta na nayo. Dahil lang gid sa aton sini makuturan, ipakita ta ining video clip ako sa diin ma-interview, ma-istorya kung tani si Senator Bongo sa kay former or sa kay General Jean Pardo. Okay na po. Yes. Hindi ako pinansin ni ano eh. Alive ka? Opo. Tagapagsalita ka ng PNP, pwede ba kaming pumasok doon? Sabi ni General Martin kanina, pwede pumunta doon sa Vice City. Pwede mo tanongin? Alang namin? Ma'am? Pwede po tagapagsalita ng PNP. Officer, please handle the best president of the Philippines very well. Treat him well. Senator. Tumatakbo si Senator. Ayaw niya magpa-interview Dapat kinaharap. Person, ayaw mo sagutin. Ano tinanong niyo, sir? Sabi ko, saan ba pwede puntahan? Kasi kanina sabi General Martin, dadalhin daw sa Tumatakbuhan na si Senator. sa airport. Sa media mo. Mamangkot kung tali si Senator Bongo kung plastada, kung pwede kami makaupod do kay makasulod to sa kay former President Rodrigo Duterte, bisan iya sini mga abogado, iya sini nga mga doktor.
Ti si Brigadier General Jean Fardo do nabutang man isto nga to nga gamo si ni Manuao. O kay balya si ti may directive samon mo. O tapos to may ginatudlo siya. Sang ulihi way na damo sang gamo sang gintipulan siya sa mga katapos sa media. Lagyo. O araw na lagyo si General Pardo talikod siya na. O lagyo sa Juno. Ato na, nagkaripas na sang dalagan. Ambal nga din ni Senator Bungo. Yun na, yung spokesperson ng PNP, tumakbo. Pwerte man nga mga hitabo subong tubanwa. No? May kantanan man sa sining latest na karon, no? Nga pag kustodiya sa kapulisan sa kay former President Rodrigo Duterte. Sandig man sa pagpangulusisa naton, no? Hindi ni direkta nga ilupad si former President Rodrigo Duterte sa dahig nga dalon siya bidito, no? Hindi mo sina kasimple sa aton sini makuturan, sa aton sini nga mga tagpalamati kay kumadumduman nyo pa, no? Sa aton sini mga kasimanwa nagtiwalag na niya sa Rome Statute si former President Rodrigo Duterte sa aton sini nga mga kabumbo. So, ang matabo sini nga inisya ang iga-turnover paanay sa member state sining Rome Statute agod iya banwa nga ang member state amo tuya ang ma-turnover man siya sa dahig sandig sa aton sini nga pag panalawsaw. Ti kung sino inang member state kay bangod nga hindi na yung member state ang pungsod Pilipinas kay nagtiwalag na siya gani sa aton sini nga mga kauturan, hindi na iya amo sini kadali nga palupadon lang tuya sa dahig sa the Netherlands ang anay presidente agod tubangon ito biyang magkatapos ang International Criminal Court. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung sino ining member state, either nga malapit mandri or malayo sa aton, kung kay sino ni siya i-turnover, ti mo pa ning balantayan kay kabahin ini sang proseso nga ginatawag. Ti Davao nagapamangkot nga nakalabot niya ang Interpol sa aton sini nga mga kauturan. Isandig man sa aton sini nga pagpanalawsaw, nag-intervener sinadri ang Interpol kag amo iya ang nagpatigayon sa pagserbe sang ginapayag arrest warrant sa kay former President Rodrigo Duterte. No? Ang Interpol amo iya ang gin mambal nato na bigin task or gin pamaagi agud nga may ma-execute, no, or madakop si former President Rodrigo Duterte agud nga iya sini nga tubangon ang kaso nga crime against humanity nga gin-file sa iya sadtong tuig 2017. 17 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Sa mga dalagwa naman nga balita lokal diri sa aton sini nga pagpangalagad, istorya naton ining Private Public Partnership Committee gindilis kuno nila ining BRT system offer sang first Balfour sa aton sini nga mga kuturan. Ibalo naton ang dugang sini iyang informasyon with the Bombo Angel ta. Do mo ni siya balaang sa mass transportation nga gina-propose diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. I-check tabi balita ni Bombo Angel ang gikan sa Iloilo City Hall. Jel, Bombo Angel sa report please go ahead. Bombo Cham ginkumpirma sang PPP committee sang Iloilo City Government nga
wala na tigayon o kung nag-failure ang ilang negotiation sa tunga sang first Balfour sa ginaistoryahan ini kuntani nga high capacity ba sa aton pagpakig-angot kay Attorney Dave Garcia, ang Vice Chairman sang PPP Committee sa Iloilo City Government, iyagin sa Bongbot Siam nga nag-fail ini sila sang negotiation nila sa natabo abi nga taripa kuntani sang pliti. Hindi ni siya ang pliti directly Bongbot Siam bangod ang 22 pesos nga istoryahanay nila nag-santuanay na sila but siningon ang city government ang first Balfour nag-okay na sila kuntani sa 22 pesos nga presyohanay pero ang offer diri sang first Balfour nga 12% ka discount ang increase rather every 3 years amo nang ilang sa clauses nila kung tani Bongbot Siam. Sanggin kadtuan o kung ginpakita sa LTFRB sang PPP Committee sang Iloilo City Government ining offer sang first Balfour, ginapatagan ini sila nga posible nga ang terms nila do hindi gini nila maka-assure nga maaprubahan nila ang 12% ni increase kada tatlo ka tuig sa pliti Bongbot Siam. Bangod ang pagsulundan sang LTFRB makapa-increase lang gid sila per centavo kag hindi per peso. Nga example bi 22 pesos Bongbot Siam ang pliti abi nga base fare nga first 4 kilometers. Ang gusto sang first Balfour after 3 years ni increase sila nga by mga 3 pesos butang tabi Bongbot Siam. Ti amo nang hambal sang LTFRB nga hindi ina mahimo on their end man abi bangod per centavo lang kag sa every 3 years nga na may mga times sabi nga example bi may rollback sang presyo sang gatong tapos nakatala na abi iya nga makapasaka sang presyo nila sang pliti ang first Balfour ti kumbaga ang tanan nagapanubo tapos ang first Balfour lang ya kuno Bongbot Siam ang nagapataas ti mga amo na nga bagay ang ginakonsiderar ti hindi ina kuno ado insakto man. Pero with this one, yung try pa man sang Iloilo City Government, din nag-suggest actually ang LTFRB sa bahin sang first Balfour na ibutang sa clause nga what if abi nga subject per approval sang LTFRB ang pliti abi ko nang increase man abi Bongbot Siam. Pero tiyang matabo diri, let's just say 7% lang ang gin-approve sang LTFRB nga increase. Ang 5% sa 12% Iloilo City Government ang manabon. Momo Angel. Bongbot Siam. Standby lang sa imo sining linya, dali lang gid kay i-update lang naton sini mga kabombo. May kantanan sa sining pag-service ang warrant of arrest no ti pamatian naton bala si General Nicolas ano ganin apelyido si Manwa no? Brigadier General Nicolas Torre III kay ginbasahan niya diri sang Miranda rights si former President Rodrigo Duterte dito ni sa may holding area sa may Villamor Air Base. Yari manwa ang video clip nga nakuha sang Bombo Radio. You're placing under arrest as deputized to me by the PCTC by virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Anything you say will be used for and against you in the court. Amoy adto banwa sa aton sining mga kuturan ang video clip no ang kung sa diin ti ginabasahan sang Miranda rights si former President Rodrigo Duterte. So mag-amo siniti ang kustudiya karon yara sa Criminal Investigation and Detection Group kay si General Torre among chief karon sang CIDG. Sa aton sini nga mga kabumbo, may statement man si Attorney Conte sa aton sini nga mga kabumbo nga nagakadapat kuno ilupad gilayon ining si former President Rodrigo Duterte sa The Hague. Sa aton sini nga mga kuturan kay hambal niya sini nga when a person is arrested under a warrant of arrest from the ICC, he should be turned over to law enforcement officer of a member state
and is to be flown to The Hague, the Netherlands, ASAP. As soon as possible sa aton sini nga mga kabumbo. Oh? Ti sandig sa aton sini nga pagpanghusisa, amo ganin ni Banwa. Sa diin siya abing law enforcement, no? I-turnover nga member state sa aton sini mga kulturan kay hindi bala si former President Rodrigo Duterte nagatiwalag iya sa Rome Statute sa aton sini nga mga kabumbo. Anyway, may ongoing pagid sini nga mga sistema kag plastada dito karon. Balik-balikan tayo na. For the meantime, balikan tanay balita ni Bombo Angel Tan. Jel, please come back. Amo to Bombo Cham nga kung example abi ang tripabi sang iba 12% to ang ginaayo sang first Balfour nga increase every 3 years. Ang problema dire ang LTFRB nagprangka nga hindi nila posible maaprubahan ining amo ni kadako balabang botsyam kay 30% lang ang increase. Nagambal diri ang first ang LTFRB nga butangan nila clause ang ilang offer sa Iloilo City Government. Nga example be 7% lang or as per approve lang abis ng LTFRB. Then let's just say out of 12% tira 7% lang ang na-approve sa LTFRB. Ang 5% Iloilo City Government ang manabunan bombotsyam kung ipadayon gid ang bill para makuha ng abi mapatigayon ining high capacity bus. Nag-ayo man di ang city government, what if di ang dividend na lang sa city government since joint venture agreement ini siya. Pero ang first Balfour nagaprangka man nga tido hindi gini siya matabo kung amo sina ang i-offer sang Iloilo City Government. Pero ti sa gihapon hindi pa man di final nga hindi na magbalik ang first Balfour kay tibi mga bati-bati man according to Attorney Garcia nga posible magbalik sa bag-ong offer ang first Balfour at isar nga na failure ang ilang offer subong nga tion para sa high capacity bus kay isa gihapon mamutsyam padayon ining pagtuon nga punduhan bala sang Sweden government para sa high capacity bus kaga posible pagid ang pagpatigayon or pagpabutang sang mga dalago nga bus pakadto sa mga provinces Bombatsyam. Pamatian ta balang kabahin diri sang nangin statement man ni Attorney Dave Garcia sa aton interview. Siguro gin-delist nila because it ang proposal sang first Balfour sa high capacity bus system it came to an end after a declaration that there was a failure of negotiation. Nag-fail ang negotiation because we weren't able to come into terms sang tariff, sang rate plus ang plite. Ang plite taniya, the plite per se, is okay. We don't want to negotiate if we are not sure kung okay ang plite. So what we did to be sure kung okay ang plite is we went to the regulatory authorities ang mga plite, which is the LTFRB. So we presented ang plite kung how much it's okay tani. Ang hindi okay is the increase sang plite. Not the increase every pila ka kilometers but the increase every pila ka years. Sa proposal sang proponent, the increase is 12% for every 3 years. So we presented it also sa LTFRB, not just the LTFRB 386 but the central LTFRB, the board itself. And they categorically stated nga they cannot assure us of the 12% increase because it will really depend on the circumstances of the time. I mean, who knows, sa base on that third year nga supposed to be may increase. But everything went down. It's supposed to be ganyan dapat like that. The base rate was at 22 ata. If I can remember it right. First 4 kilometers or the first 4 kilometers. Now, I'm gonna reiterate, the increase is not an increase about the kilometers. Diba? It's the increase every 3 years. So, that's gonna be, if the base rate is 22 pesos, so starts ang operation. It's not subong kiti pila pa niya
years later pa niya. So, ang 22, more or less, dira-dira, giman guro matupaton nga lite. Pero, after sang start sang 22, 3 years later, ma-increase 12%, which is about what? 3 pesos? Ang policy sa aton nga LTFRB increase dapat by the centavos, not by pesos. Amo to nga di kita ma-assure sa LTFRB. So feeling ko, that's why ang LTFRB hindi mag-assure sa aton nga mag-approve sila sa amo to nga increase. No, because ang policy can nila it's on the centavos, but in the here is the 12%, which is roughly equivalent to 3 pesos. Naghamba lang LTFRB. Yan balya, if I were you, yun ang balya sa proponent. Ang balya, I would put a clause there nga ang increase sa tariff or increase sa rate is subject to the approval of the LTFRB. Tama na siya. Oo. So, ang natabo, nag-agree man actually ang proponent. Yang mo to, oo, nga butangan clause yung subject sa approval ng LTFRB. Galing, they ask, no? They ask nga, say for example, nag-request 12% increase. But the LTFRB only approved 7%, say for example. So the difference of 5%, si City ang masubsidize. So amo tong dito kami ng hindi, no? Hasta nga, we negotiated further nga kung pwede sa dividend na paon, etc. Ang percentage yung mabatan tong City. Oo nga, siyempre, it was supposed to be a joint venture, no, agreement. So it's a joint there's supposed to be a joint venture company, which the city is a part of, which means to say may dividend kita pa niya pa. So we negotiated niya, you know what, bisan why na kami dividend, amo na lang na, pero dahil lang tanikwaon ang isubsidize ng city sa plate. Hindi, alang-alang man sa ila, labot kami sa point nga do clear naman nga hindi gid mag-come into terms. That's why nag-declare na failure. To be open, attorney, right now sa mga investors who willing to get unsolicited proposal since ongoing pa ang pagtuon na Yeah, actually yes, in fact si First Balfour last year I think they mentioned there's a possibility nga ma-resubmit sila. We just don't know when, and we just don't know how the changes will be. Kasi siyempre, if you resubmit, kagdo palas malangyapon, so kasi ma-failure malangyapon, so sayang lang. But so far, why pa kita updates, especially that we heard nga there are a lot of changes sa Department of Transportation. So mabudlay paguro mag-commit ito resubmit kasi amo na. Pero ang aton yung hope dire is ang study nga i-conduct ng Swedfund. Oo. Bombo siyam na bataan sa mga kabombo naton ang kabahin sa nanging statement man ni Attorney Dave Garcia sa aton interview. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo siniyang follow-up report. Ang oras naton 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby sa aton sining mga kabombo sa iban pagin sining madalagkuan nga mga balita kaga impormasyon driman sa aton sining pagpangalagad. Balik-balikan naton sa paray nga pagpalayag sa bumbuan ay sa unto pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panomdom. Eto na ang nanalo ng 1 million pesos in cash. Po si Annie Cabrera, 59 years old, nakatira sa 476 Animal Bar, Davao City. Nanalo ng 1 million pesos sa 1 to Panalo Part 23 promo ng Bombo Radio Star FM. Ang birthday bilang proof of purchase, malaking tulong sa akin ang aking napanalunan upang ako'y makabili ng aking mga gamot, pambayad ng utang na pinagamot sa tatay ko at syempre, pambili rin ng bagong eyeglasses. Maraming salamat sa Diyos at sa Bombo Radio Star FM. Basta Radio, Bombo, Star FM is all for you. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga maginiinyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at the Plaza. Kaupo ng Rock Station Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton ginakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas sang kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agod mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas.
Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang Dork Lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba, o kun paghugas sang kinanan, o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kun shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsahon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay.
Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan kag ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush. Bigan sa takna sining alaw na. Balik diri sa pagpangalagad sa bumuharay sa udto. Standby check tanay balita ni Bombo Pauline Piliora kay isa kay sa negosyante diri gin balabagan. Pagbalabag sa iya ginkuan sa nga kwarta mga 400,000 gikunoti hold up ni. Sa ton sini mga kabombo dito iya sa may banwasang uton. Sa nolan tanan ng istorya na parte iya sa serye sa holdapanay sa probinsya sa Iloilo do nagdugang paginiya subongo sa banwasang utono. Check tabla si Bombo Pauline Piliora. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Bombo Champ, ginambatan ng duwa wala pa matilalaan nga kalalakihan ang isa ka negosyante sang livestock dara sa bahin sa Barangay Buray, Uton, Iloilo. Ang biktima ging kilala diri kay alias Rose, 28 anyos ang edad, residente sa nasambit nga barangay kay do family business ini siya Bombo Chamo. Masamini may ihaw sila bisang baboy pag every 3 a.m. do mga kaagahon ini sila ang biyahe ay ruta niya ni Bombo Cham halin sa may ilang balay dira sa may Buray pakadto sa may Uton Public Market. Sa aton diri pakigangutan si Police Captain Lonelyn Tamilio, ang Deputy Chief of Police ang Uton Municipal Police Station, iya diri pahayag na that time Bombo Cham padulong kung tani ini biktima sa Uton Public Market sakay sang iyang e-bike agud nga mag-attender man sa iyang ilang negosyo. Usually maglakat ini siya Bombo Cham nga is may mga kaopdanan man ini siya, pero do lain-lain bila sa pret ang ilang nga salakyan naman kag that time wala ini siya sang kargang ilang product abi o kun ining livestock o kun karne man sang baboy. That time Bombo Cham may ara ni that time nga nakauna dito sa Uton Public Market, may ara man sang naulihi bangod ga paihaw pa sang baboy sunod diri kay Police Captain Tanamilio. Sa nga 20 metros na gikan sa ilang puloy-an, halin tila balay pakadto sa Uton Public Market, mga 20 meters away ini siya Bombo Cham ginlambatan ini siya sa duha ka lalaki. Do wala man sang may salakyan sa palibot, do gulpi lang ini sila nagwa sa kabangod wayang ini siya Bombo Cham pag medyo madulom ang area since nga kaagahon man ini natabo kag wala man sang o kung may malaka ang pamalay man dira sa area paginhawig ining iyang nga bike sa kilid sang talamnan do nagtakilid gid ini siya kag lampusan sang matigang nga bagay ang iyang nga ulo sa maayong kaimtangan wala man ini siya malipong Bombo Cham apang kahit medyo masakit lang gid ang iya ulo bungod matig ato nga object ang ginlampos man sa iyang ulo kaging kuha ining bag nga may unod sang do more or less 410,000 pesos. Gilayon man ini nga naglakat ang duha ka suspect do pakadto sa Sitio Baras ini siya Bombo Cham kag gin-identify diri ang only nga matandaan sang biktima, hindi niya bala mamukaan gid ang duha ka suspect bungod medyo maduluman apang nakita niya nga ang iya nga bayo kunong kolor sang bayo sang duha ka suspect puti kag itom kag naka-short ini nga brown. Duwa sila naka-shorts ini sila kag ginabulubanta do mga 5'5" ining kataason. Dugang pa diri
nga amo na usually nga ruta sini nga biktima man kaga prior to this man nga adlaw kagina sang kaagawon mo siya mas dako pagid gani ang kantidad nga ginadala sini do that time do hindi ginagani magnubo sa 500,000 ang ginadala niya every kung hindi lang mabalaan kung everyday ni nga dalag ko ang dala niya apang sunod diri kay police captain na Talamilyo nga gintuad sa biktima nga doang mo ni ang time nga do medyo manubo-nubo pa ni gani ang dala niya nga kantidad bogot siya base diri sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan nga posible may naka-standby na nga getaway vehicle sa unhan man sa giluntaran sa insidente bangod man nga wala sa CCTV dito gid mismo sa area sang natabuan sining insidente man apang dito sa katupad nga mga barangay nakita nga dumay salakyan dito auto. Hindi pa ma-identify kung ano siya klase sang salakyan. Medyo buron pa no. Bombot champ. Apal dumagamay nga auto. Hindi pa mabalaan kung ano klase sang model. Kada gilayon man ini nga nagapuli in biktima sa ilang balay. Nagpadulong diri sa Oton Municipal Police Station kay nag-report kay ginlagas man to sa mga kapulisan man sa Oton MPS apang wala din nila maabdan so amo ning ginatan-aw nila nga ang gulo nga may nagahulat didto nga salakyan as to the kung may person of interest to sila bumbutyam asol na wala pagid padayon pa nila nga gina-backtrack ginalocate kaga ginatan-aw ini mga CCTV cameraman sa area agud matumod ining mga suspect mo ba so possible basi gina-monitor na ining biktima bangod kay sa na-mention dito o amo ginaang ruta niya everyday so amo to nga time basi namutikan kag mati na taybingan nga siya lang isa amo to nga natigayon nga makuha siya ang amo to nga amount sang kwarta bombot siyam pabati na to nga tanong interview kay Police Captain Leonelin Tamilio ang Deputy Chief of Police sa Oton Municipal Police Station. Bali ang aton reported kagina sang aga at around 4:45 in the morning alleged robbery hold up incident nga natabo diri sa Barangay Buray, Uton, Iloilo. Ako sa diin ang aton nga victim is alias Rose. Bali ano ni siya businesswoman, livestock ila ginabaligya bali mga karne sang baboy amo na ila ginabaligya. Residente man sang amo na nga lugar sang Barangay Buray. Ako sa diin sang mga alas 20 sang kagina sang kaagahon ang aton victim on board sa iya e-bike more or less 20 meters away sa ila balay may duha ka suspect nga naglambat sa iya sa dalan nagpara bali then after that talagin parahan then ang iya e-bike grab papundo bali. Tapos, then natumba ang e-bike sa talamnan sa rice field. Pagtapos snatch ang iya shoulder bag nga nagaunod sang cash amounting to more or less 410,000. Oo. Hindi na siya tali pa kadto. Sa tindahan kay maano sila. May business din sila sa may market. Wala siya karga. Bali on board lang sa iya e-bike pakadto sa tindahan. Wala siya upon. Wala siya upon, isa lang siya yan. Usual yan nga routine nga amo na siya nga oras nga nagalakat. Oo, amo na siya ang iya usual. Pero kagabi, pero kagina, timingan lang to nga ang iya mga upod, may nakauna, then naglakat man siya nga isa lang, tapos may upod pag siya nga malaway sila nagdulungan. Usually na may upod na siya magtakad sa tindahan. Kagina lang niya na isa lang siya. Routine lang gid na niya kada aga nga kadto siya sa ilang ginabaligyaan. So nakauna to yapon pero nabilin pa ganiban kay may ginaihaw pa kuno sila nga mga baboy. According sa amon investigator on case, amo lang dito siya kuguro kagina nga isa lang siya naglakat kag na timingan man nga ginabantayan or na siya sa na timingan siya sa mga amo to nga mga suspect naton. Hindi lang kita sure kung bintaya to ang kwarta or part man to guro bintaya kag man kwarta sang ilang business. Everyday ga carry siya ma'am sa amount nga amo ni kadalag ko. Di man according man sa amon investigator na last mga days ago mas dako pagid ang iya dala nga mga kwarta compare sa Subo nga daw medyo smaller compare sa una nga mga previous days. Ang area ma'am may lighted siya, may CCTV. Wala daw kaligyan nga lugar kay Laktudan hindi siya daw may pamalay man guro pero laka lang. Na-identify ni ma'am or ang pagtanaw niya or madumduman niya sa identity sining suspect? Wala gid siya description sa identity kay wala ya nakita lang na pag sa iya paglambat
may hard object kagin lang po sa iya ulo. Nalipong ni siya. Wala man siya nalipong kay siya pag nagkadto para mag-report sa incident. Right after nag-report siya. Right after sa incident, nagpulian na siya sa ila balay kag nagkadto para mag-report. Ang iya lang isang ginasuksok nila nga mga bayo. Nagasuksok ni sila sa white shirt, brown short, black shirt kag naka-short sila nga duha, at least more or less ang height is 5'5". Sa tsura may tabon wala na. And wala man siya naka-mention pero hindi yan lang maklaro kay dulom. Dulom siya. Tiin nag-fled tayo ining mga suspect kumadumduman sa victim. Going to Sitio Barasman, Barangay Trapiche. Nakalakat lang sila. Nalakat lang. Pero sa subong ang aton nga mga operative ongoing pa subong ang aton ni hot pursuit mo for the possible identification sa suspect kag kung ano ang salakyan nga ilagin gamit kay isang paglambat nila guro wala sila salakyan, so pag palagyo nila may ara salakyan sila nga ginsakyan para makadasig pag palagyo kay ginlagas pa ni sila mawala na may maabutan kay kung naglakat lang to sila posible nga maabutan. Oo, pag pag review sa mga CCTV sa mo nga time do may makahambal nga do may salakyan sila nga gamit na model do ni siya 4 wheels auto hindi pagid maano kung ano siya nga ta gamay lang siya nga salakyan. Hindi pagid kami makatulid kung taga diri ni sila o kung kilala nila ang iyang biktima or mga grupo ni hindi pa kami makatulid, hindi pa kami maka-finalize kung ano ila identity or ano. So di kung ginatiktikan ni sila bala ma'am kasi amon ang ruta niya everyday Posible nabalaan niya may gadala siya sang large amount of money kag sa mo nga time nga nagaisahanon na siya amo guro naka sila nga nang ilang tinutuyo nga hula po ng aton nga victim. Mambocham, si Police Captain Lanolin Tamilio, ang Deputy Chief of Police ng Yalton Municipal Police Station. Ti Butsilingon nga kung may nakalagas, may nakatumod kung sanday sinoto ang posible nag-hold up sining negosyante, kay may naglagas mo? Ang namin dito, Mambocham, kay dito nakita sining victim nga dito pakadto sa Sitio Barastrapichi Oton, ining duwa ka suspect. That is why nga gin-report dito sa biktima pagpuli niya sa balay after to sa insidente paglampo sa iya nagkadto sila dayon sa Oton, ginhingagaw to lagas bala sa dito nga way. Mambocham, kasi dito lang nakita sa may CCTV sa kalapit man nga barangay nga may salakyan nga nagahulat dito man duam mo lang na ang salakyan bala nga naglabay dira sa area possible getaway vehicle sining duwa ka suspect. All right. Now, na-mention man nga ni isang chief of police ang Oton nga day before, may dalaman siya mas dako-dako pag ito nga kwarta. Kag amo nang kaginasang kagahon, 410,000 ang iya sining dalati magluwas saya sino pagid ang mga nakahibalo nga amo ni kadako kwarta ginadalaya kon dira sa mag-agi lakturan pa, dulom pa. Ginpamangkot natin Mambocham, bagod noon man dira sa area nga negosyante ini sila mo sa livestock man kag balaan nga nagalakat sa amo na oras nga kaagahon amo lang gito timing nga do siya lang isa kasi usually do nagaikit-ikit lang sila bilang maglakat do naga-expect man ting masunod pa bala apang kay nagaihaw pa to sang baboy so noon sa area nga negosyante ini sila ya nga magpamilya especially ini si alias Rose Mambocham. Bombo Pao, amo na gani ko naandan kag nabalaan nga negosyante ka pero hindi man yabot silingon nga kung negosyante ka kag naandan ka na dira nga negosyante ka bantog ka nga negosyante sa inyong lugar hold upon ka banggaan ka may makwa sila nga kwarta kay ang timing daw makaduluda nga amo gito nga tion nga may dala siya nga 410,000 kag ginigo siya gin hold up siya do sa mo sinabla base kon ang plastada sini ang una to yang adlaw nga mas dako pa dang dalaya wala siya mamutikan pero pagkadason sini adlaw may nakamutik dira nga amo ni oras magi dira siya may dala ni siya nga 410,000 nano pa na, pwede na. Bombo Pao? Amo ning wala ginadula man nga ang gulo sa kapulisan nga basi
may nakamutik gid man nga amo na nga paggabalaan nga amo na ang large amount of money nga dala sining biktima man kag sa nililigan ganing adlaw mas dako pa dira hindi magdubo sa 500,000 ang dala ni Bombo Cham. So amo na ang mga possibility as to di kung sino ang nakabalo gid specifically wala pa gid diri information Bombo Cham pero amo na nga kada maglakat ini siya may mga dalagi ni siya nga amo ni kadalag kong akwarta Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Paul hindi Mitiligara para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Paulina Piliora. Di basi mahulog naman ni sa unsolved sini iya nga kaso sa pagpanguldap sa probinsya sa nga Iloilo. Daw nagadamo nagid pulis sa Kernel Bayani Rasalan siraw. Ang mga previous incidents to daw ay naman to dinahom-dahom kag may nasulbar gid man to bla. Diba si mang in charge naman ini sa experience? Mag-amo sining sitwasyon? Ano ay hanang nagatulod sining mga kriminal or mga personalidad nga maghimo sa nga krimen sa nga pang-hold up, pagpamangga kag pagkuha sa nga kwarta sining mga negosyante di kaluluoy man niyo tuod nga sa aton sini mga kuturan, pinangabudlayan naman sini, pulaw bugtaw, tikagahon pa ni nagabugtaw, nagapangumpra, nagabaligya, para lamang niya makapangabuhi man kag makadawa-dawa, bantayan lang niya sang mga hurong, kag magpamintaha, dapat sini banwa, tutukan man ni sang aton sini kapulisan, kay hindi lang amo sining insidente sang pagpanguldap dinas probinsya sa nga Iloilo, kung hindi ako magsala, masubra na ni sa 5 ka-insidente sa pagpanguldap. Tubtob subong daw ay padinahom-dahom itong mga previous cases gani. O hasta lang sila sa person of interest. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 9 to 15, 2025. Rock and many of your favorite pop songs ang saliwat nga maginiinyo sa Marso 15, Sabado sa Concert at Plaza. Kaupo ng Rock Station Band, kicking off alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 16, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we will always remember nga sa kag sagit lang ang nagaisahanon nga true source sang kabakod nga aton kinakinahanglan to deal with life's challenges. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nagalibogid bala ang imo
Ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom
pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi na pagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana.
Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Iniamo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon. Butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog. Ito ang Bombo Radio Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mainit nga hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program sa aton nga Election Day Countdown. Isipay kita mga inadlaw mga kabombo, 62 days before nga magboto na kita.
para sa ating national and local elections. It is now 21 minutes after 2 o'clock. As I have said, mainit ang aton nga kahaponanon, hindi lang hapon, no? Kundi kaginas ang aga, superman ang init. Gani, hydrate. Patsagan mo na gid, no? Nga na nagid kita sa Lenten season, pang Kwaresma na gid ang kainiton nga aton nga mabatsagan. Anyway, sing-init sang panahon ang aton nga mga istorya i-share sa inyo sa sininga hapon. Gani, tutukid ka mo dira. And also, sa inyo nga mga istorya man, nga sing-init man sa aton nga panahon, pwede gid nga ma-share ina. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ginapanawagan lang dira ang aton nga winner nga gin-interview last Saturday, Lucky Taurus ng 1st District. Kaduin na di ang imong premyo. Kung hindi ikaw available, ang imong representative, bit-bit ang imong ginpa-xerox nga 2 copies ng ID plus ang authorization letter. Pakaduan na di siya para nga hindi ma-forfeit ang imong prize. Sige, pakaduan mo siya ha today, or ang pinaka-latest nga mahatag sa imo is until tomorrow. I hope you can really make it. Sayang man ang 1,000 pesos. Anyway, ari na ang ating ambahanan para sa inyo. This is from Ian Braille. Bagyo, welcome sa KLP. Ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot. Bigang-biga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y paghuhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala. Loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Ahumpas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Ahapag ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw.
Ayan, Rael, bagyo. Wala yung makikita ka pa ngayon sa bagyo. Gamay lang, ulan-ulan. Okay na. Mabasa-basa lang ang duta, no? Kag burbog na ang atong nga panahon. Anyway, 26 minutes after 2 o'clock. Salamat, Gid, because ara nakidira ka mo. So, ari naman ang mga istorya para sa inyo sa sining hapon. Umpisahan ta sa sining luyag i-share sa aton ni Panoy Sang Leon. Dear Tita Regine. Good afternoon to all listeners of this program. Ang kahapon lamang. Kumusta, tita? Ari naman ako sa pagpasakop sa akong istorya. Third time ko magpa-Manila para sa akong application sa pagka-messman. Ang akong utod nga seaman, second mate na. Kag nagkuha siya exam para maging kapitan. Nakapasar man, nag-apply kami agency sa Manila. Nagtener kami sa Pasay, sa paryente namon. Upod kami sa kwarto sang utod ko. Bago kami magpa-Manila, ang pamilya ni Toto, gindala niya sa Leon. Ang iya 2 kabata nga lalaki. Dalaya man, 2 years old and 1 year old. Ginpaupod niya sa mga bata ang manghod sang iya asawa. Kayang iya asawa, nag-obra sa Pampanga. Samtang ga-apply kami, amo man ang pagpangita sang magulang ko sa iya asawa. Sa nabalaan ka asawa niya, nga masakay liwat siya, kay kinahanglan ang iya pirma, nagpakita siya sa utod ko. Nag-upod kami, 3 sa Pasay, nag-upod kami. So nagbalik sa mag-BF-GF ang bayaw ko kag magulang ko. May sweet moment sila, nagkakanta sa video, okay? Kagindulong sa magulang ko sa Leon ang iya asawa para mag-upod sa ilang mga bata. Naga-lovers quarrel man gali sila, ha. So nabilin ako sa Pasay sa paghulat nga makasakay man. Apang, wala na tabo. Sang diri pa asawa niya, upod kami. Ginsugo ako, kamagulang ko nga baklan sila sigarilyo. Sinabat ko nga, bisyonyo na. Kamuto bukal. Tapos nung panigarilyo sila sa sulod kwarto, ginakigan ko sila. Sa ako na lang nabilin sa Pasay. Na-insomnia ako, tita. Hindi ako katulog kung sa kagabihon. Gani pa matyagan ko, ang mga tao nga galabay sa idalom, wala nagakatulog kay squatters area ang ginaestara namon. Pagpatak alas 6 sa aga, amo man ang akon nga pagtulog. Pagka alas 2 sa hapon, akon bugtaw. Galakat-lakat ako sa sagwa para malingaw ako. May time, nga palang lamig, ang akon nga dapa-dapa. Tita, nag-init ako tubig. Gintos mau ko sa labador nga may ininit ang dapa-dapa ko. Apang hindi ka batsyag sang init, tita. So nagbalik magulang ko sa Pasay, apang siya lang ang nakasakay sa barko. Gani ako, nagbalik sa Iloilo para nga magpauli. Sa biyahe, wala gid ako nagtulog-tulog. Excited gid ako nga magpauli. Nagligid ang pila ka bulan. Nakaobra ako sa isa ka private school bilang canteen staff. Wala ako naging padayon ang pag-apply sa barko. Tungod siguro, hindi para sa akon ang obra. Sa subong, may obra na ako, kag kontento na sa obra nga may ara ako. So, hasta na lang diri, tita. Madamo nga salamat. Ang tagpalasakop, Panoy Sang Leon. Well, we all know, no? Samtang sisige ang pag-share diri sa ato ni Panoy, ang ining kawalan ng trabaho before, amo gining naghatag sa iya sang depression. A little depression. Nami man kay tina-overcome niya. And subong that he has already the job nga love ya gid kag palangga niya iya trabaho, we know nga okay na gid siya, happy na siya, and established na siya sa iya nga work. Kag wala na tong mga anxieties, wala na to ang mga dulo depression. So enjoy lang, Panoy, ha? Enjoy your work.
Well, we know kung palangga ta atong trabaho and we love what we are doing, do hindi na siya work, no? Daw hampang na lang gani. Sige, salamat gid sa liwat sa imong share sa sining hapon, Panoy Sang Leon. Magabalik kita mga kabombo pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. 1, 2, panalo! Natanggap na ang mga premyo ng mga Grand Draw winners. Natanggap ko na ang 70,000 na cash na aking napanalunan sa tunay at walang hocus-pocus na 1-2 Panalo Part 20 promo, araw-araw, balibalding pa-premium na may cash kasiyahan pa. Kung saan ihatid ito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng katatapos na Grand Draw noong Enero 4, 2025. Ito ay matapos mabunot ng aking entry bilang second prize Grand Draw winner sa regional prizes sa Visayas. Ako si Samuel Maala, 59 years old, at taga Purok Malabi, Barangay Tunghaan, Mindanao, Cebu. Hindi na masusukat ang kaligayahan ko sa perang natanggap ko dahil makatulong ito sa pamilya ko. Ang halagang natanggap ko ay gagamitin ko na pambayad at sa kuryente at pati rin buo ng maliit negosyo para sa aking pamilya. Ang nagdala sa akin ng tagumpay ay ang NX3 Capsule na ginagamit ko bilang proof of purchase. Maraming salamat sa product sponsors, Bombo Radio at Star FM sa inyong taos-pusong promosyon at papremyo. Sa mga nakikinig at nanonood ngayon, hinikayat ko nga kayo makinig sa Bombo Radio at manood din ng mga programa sa Facebook, YouTube, at live streaming at iba pang social media accounts ng Bombo Radio Cebu. Basta Radio, Bombo, #1, Star FM. It's all for you. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay. Kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya.
Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo, maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balak-loan. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest, kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo,
Temporaryo lang nga nagakabatigan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, magkabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yarin pila sang hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion. 43 ang ato nga oras diri sa kahapon lamang program. Ari na ang ato nga next story episode ang may tigulo Carried by Love. Coming from NB, Dearest Tita Regine. Mayag gihapon sa tanan, makatapos ang Bombo Radio Philippines, especially to you, Tita, and mga fellow KLP lovers ko. Oh, kumusta naman ka mo dyan? Okay lang? Handa na? Pwede ba ipaambit man ninyo sa amon kung paano ikaw o kamo nadala sang gugma? Sang una, when we're having our practice teaching, my cousin was sometimes disturbed by her 2 admirers. Her first admirer in the place, si Potot Kamanghuran, may stable job na sa telecom. Para harihi. Sunod si Mana, nag-abot si Tol Kamagulangan, may stable job man sa kompanya. Mahal it pahiyom. Ang amon boarding house sa ibabaw. Aragyan namon ang balay ng Danitol, pakadto sa school. Ang schedule ni cousin mag-teach sa aga. Kagang opisyo ni Tol, ginahulat na si cousin sa aga, ihapit sa school, kagkaisa magdiretso sa ginaubrahan na. Ang opisyo dumantana ni Short, ginabantayan na si cousin magpauli kun udto, kag servicean sa iyang single nga motor. Waay nagasakay si cousin, nagabaribad. Ginahulat na dulang ako sa school, kayang akong schedule sa hapon. Ginabanta na dulang magbisita at 5:30 p.m. nga nakaabot na kami sa boarding house kag magsunod. May dala nga pamahaw, kung hindi prutas o kung labas nga isda, bago takas salin sa lawod. Hambal ko kay cousin, hindi na pag-itolerate. Hindi manami, kag balibari nga hindi mamisita kung school days, kay masako ikaw sa school. Ayuha lang nga hambal para hindi ma-offend. Nagaprepare pa ikaw sang leksyon mo, nagasulat lesson plan mo, kag nagahimo sang devices mo. Try to ask excuses, kay disturbo dia sa trabaho mo. Ang sabat ni cousin,
Oo, makapira ko na siya hambalan, pay dawa ay nagapamati. Basta lang ko no, malipay siya, kung may mabitbit siya, kung magpamisita. Hasta nag-ayo siya kay cousin, kung pwede, every Tuesday and Thursday afternoon lang, 5:30 to 6:30. 1 hour lang antes panyapon. While si Tol Tana nag-schedule pamisita kunway klase, Saturday and Sunday afternoon. Ang ana ginahimo, ginapadulungan na kami sang mainit-init tinanok nga kamote, balinghoy o kunsaging at 3:30 p.m. antes magpamisita at 4 to 5. Di masigpalusot si Tol kag si Short. Do ka iso gidta na kay Short. Payduway man it napilian si cousin kananda nga duha. Nagarespeto lang siya sa ila as friends. Hasta sa pag-celebrate nila sang ila ka fiestahan, ginimbitar kami mamiesta, manyaga, manyapon, kag mag-attend sang koronasyon. Ay, nagpauli, takon, bisperas palang daan, kay ti masakit ang akong ulo. Kag nagsunod man si cousin pauli. Ahay, nagsugat gid si Tol sang aga pa, kag si Short Tana, 10:30, antes ang tagparanyaga. Pero nagruya lang sanda. After a month, gin-transfer kami sa lain nga school, kag waayron kami mag-imaw ni cousin. Nagkabuang si Tol, pangita kay cousin. Namangkot gid siya sa amon supervisor, kung diin na gin-assign si cousin. Kag tuya, tana nagpadayon, kapamisita. Tama gid ka residido si Tol. Puwerte gid ang pagpaayon na kay cousin, maskin ginafrangkahan nga may nobyo ron tana. Nagdugang pagidgani ang paghatag ni Tol sa mga regalo. May bag, may bayo, may relo. Hindi gid gusto si cousin kay ginapanghatag na. Ginabalik ka na. Pero ginabilin gid ni Tol. One Friday afternoon, ginsugat ni Tol si cousin sa school. Nagtaksi sila kay iya unta, idulong sa ilabalay para makilala sa mga ginikanan sini. Apang, nahadlok si cousin, kay basi akigan siya. Nagambal nga daan si tatay niya na hindi gidanay magnobyo-nobyo kung naga-eskwela pa. Nagibi siya, kaginpahiran ni Tol ang iya nga luha sang iya panyo. Ginhalukan, kagin alam-alaman. Sorry gid love, nahalukan kita sa sobra ko kaluoy nga naghibi ka. Hasta nga nagdiretso na lang sila sa city, nag-heavy snacks, naglisensya si Tol, kung pwede, magsini anay sila para makarelax. Hindi si cousin magsunod. Gusto siya magpauli nga siya lang isa. Nagpalangurog, kagin ulo-uluhan duman ni Tol. Hindi ikaw love, magkahadlok, kag iya ginhutikan, masarigan mo ako, hindi ko ikaw pagtandugon. Makahulat ako mientras tanto, kung saan umuihatag ang ginapangayo ko, ang gugma mo. Nalingaw sanda, kag igo murahon, 9:45 na sang gabi. So gabi na. Gani naghambal si Tol kay cousin, magpalipas doon lang kita sa hotel para makaistorya sang maayo. Way disturbo kay kita lang duha. Buwas, idulong ko nagid ikaw sa inyo balay. Para tampad ako makaatubang kay nanay kag tatay. Tuya ko ikaw ilisensya, pangayoon ang imo hamili nga gugma. Kag kung gusto mo, magpakasal kita dayon sa sira. Ari ang sing-sing, ihatag ko sa imo, sa pagpamatuod, nga sincero ako mga sawa sa imo. Gin-ignore ni cousin, why tanang magdawat. Hambal ni Tol, okay lang. Taguon ko lang anay daya, kag tuya ko ihatag sa imo buwas, sa atubangan ni nanay kag ni tatay, para maathag. Sige, tulog na, kay bantayan kita. Nag-request si Tol sang isa pa kakama para sa iya, kay gusto niya pamatudan nga honest siya sang iyagin panghambal. Pero waay gid makatulog si cousin. Kulba kag kahadlok ang nagsamo sa huna-huna na.
Distorbo siya sang ginhambal ni tatay na. Nagpalibog kung ano irason na kung pasiktohon tana. Pagkaaga na mahaw kag nang grocery sila, kagintuman gid ni Tol nga idulong na si cousin sa balay nila. Waayron it baribad pa si cousin, gani iya na lang ginrespeto ang diretsyo ni Tol. Sang ila pagabot, dako gid ang kakibot sa mga ginikanan ni cousin. Ang masadya pagid tita, kay hindi si cousin makasabat sa mga pamangkot ni tatay kag nanay na. Nagsigido lang kahirbion, pay si Tol tana, may guts gid pagpaathag sang tanan niya nga katuyuan. Diretsyo mga sawa tana kay cousin. So, Tita Regine, nagahibi si cousin nga nagkumpisar sang tanan sa akon. Kaya ang balko, ginsudlan mo di ang kalibutan, alang-alang mo di a palagyuhan. Tunog atras abante ka man abe. Ang pabaribad mo nga hindi, halog, kundi na imo nga hoo. Therefore, you have to face the consequence, being carried by love. Tita Regine, pagsugod sang 1980, daw naobserbahan ko nga nagbaliskad ang kakaratabo. Babae ron ang nagapamisita sa lalaki. Ang manghod ko nga lalaki, graduating sa engineering, waay ta na daan gahalin sa boarding house kung waay ta na klase. Kay ginaapas na ang panahon nga masubmit on time sa mga assignments na. Ay, about Tita Regine, do ako ang nahiras. Ang babae nga amiga sa niya boardmate, nagka-crush ka na. Kag amuron ang nagapamisita. Nagaalibay lang nga, mapadrawing, mapatudo sa physics, kag sa trigo. Ginsabadan ang manghod ko. Kung waay ta na klase, half day, tuya ta nagapamulya sa library para hindi may disturbo. Ay alam to lang, nagkabuang kapangita si babae sa ibang kwarto ka boarding house. Kung kaisa madakpa na gid, kay kung kapuyo ng manghod ko katuon, kaghimo sa nga assignments, nagagitara tana, instrumentals lang, para hindi istorbo sa ibang boarders. Ay, nanamihan mo mati, nawili, kag nag-request pa sang instrumental nga love songs, like Faithful Love, Only You. Hindi kapugong, mayad mag-motivate, pangaluyag sa lalaki. May pleasing personality mandaan, graduating sa commerce, kag siya na ang nag-aalalay kay papa niya sa ila negosyo. Why lang akong manghod? Pag-graduate niya, nagupod sa among tiyo sa Manila, agud makakita sang trabaho. Nag-apply sa kompanya nga ginatrabahuan sa among tiyo, kag nadawat mandayon. Why pa cellphone sa to, ka nagasulatay lang sanda ni babae, dya sa Iloilo. Okay pa sa primero nga bulan ng ila communication. Pagsunod bulan, natingala akong manghod, nga wayro nagasulat ka na si babae. Abi na, base may bag-uron nga nobyo. Kagamuman si babae. Natingala, nga wayro nagasulat ka na ang akong manghod. Abi na, may basi may bag-uron nga nobya. Nangita gid way si babae nga makakommunicate daan sanda. Ay galit mo, nakasikreto ang office aide sang sekretarya sa ila opisina nga kun may i-deliver gani nga sulat para kay engineer, ginakuha na dayon. Kag sunugon. Grabe! Kalain bala. Si babae, sige pa unta sulat sa iya. Pero why nagid makabaton maskin isa lang ka-reply. Mayad magdala sang come here si sekretarya, may karisma. Sila duha sang iya amiga, ang sige kadto sa ginatrabahuan sang manghod ko pag noon break. May dala luto nga sudan, kag frutas, kag magdungan sanda panyaga. Why gid mahuya? May pangisingisi na, nga tana lang ang ginasumsuman sa mga boys. Kung mag-drink sa hapon, mag-off sila. Do hindi gidaan ako kumporme, nga tanang magsigi pamasyar sa manghod ko. Hindi kahulat nga tana ang pamisitahan. Tama kasupog, do bagong yanggaw, makaharadlok. After office hour in the afternoon, tuya ron.
Kung kaysa, why, ginaupdan sang amiga na. Pero why gid nag-absent? Mayad gid mag-arte. Masakit kuno ang ulo na, o kunyipo na, para pabakla ni Manghod sang bulong, kag idulong pauli. Kag hindi na ron si Manghod, pagpapaulion. Tungod kitama man si Manghod, ka gentle. Mahapos lang siya na bunit. Tuyaron, nag-imaw sanda sa boarding house ni sekretarya, kag nag-live-in dulang diretsyo. Ay ilam, Tita Regine, si Lord lang ang makahangop kadyang klase ka mga babae. Thanks, kid Tita. More power in your program and may God bless you always and your family. Just me, in B, sa Iloilo Province. What is the joke about that? Ano ang mahimo sa maluming sa lalaki sa masupog nga babae? Maluming nga sulog sa masupog nga munga? Do something like that, no? Well, anyway, ang mga kababainhan, because they believe, no, nga they should be empowered and they should just express themselves. Kung ano man ang ilang ginabatsyag, kung ano man ang luyag nila nga ihambal, feeling nila, no, it is their right para nga ihambal kung ano ang luyag nila nga ihambal. That is our observation sa sining mga generation sa subong, no? Nga like say, if they like you, they would say, I like you. If they want something, they would say, no, kung ano ang luyag nila nga matabo. So, ka-very vocal, ka-very honest. Depende, no? Depende sa mga lalaki kung sila ang ginalagas-lagas, kung magpalagas man sila or magpatukuban sila sa sining mga babae nga nagalagas-lagas. So, ang imo gali nga manghod na bunit gid siya. Kagsubong sila na ni sekretarya. Well, anyway, well, let's hope, they would have a happy life together. And kabay, no? Kung as of this time, nagalululibiin pa lang, let's hope nga seryosohon nila ang ila relationship, makatugid sa ina nga punto nga they would sit down and plan kung what's up for them, no? Sa ilang pag-upod nga duwa, i-level up ang ilang relationship or they will just remain sa amo sina. Kung seryoso naman lang, kung nagaluyagay naman lang, no? Yang hindi pa magpakasal. Di bala? Thank you so much, Gid, sa imo in B, sa imo nga pag-share diri sa aton sa sining hapon, another story coming from you. Sa inyo man yung mga istorya dira, I am really looking forward, mga kabombo. So, gani, take time, para makapungko ka mo, makasulat sa inyong mga istorya, and then if tapos yun na, email dayon para dasig. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon and then ipadala lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last reminder, sa kay Lucky Tauros ang First District, nagahulat diri ang imo nga premyo, please pakuha mo na ni or ikaw mismo ang magkuha sini. Magasunod na mga kabombo, ang inyo naman nga ginalook forward gid nga mga dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo, ang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. So enjoy gid ka mo. Balikay kita boss. See you again tomorrow. Madami yung salamat sa inyo mga kabombo. Sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.